Так, полетели с третьего лица. А чё? Дера. О, тормози! Что-то интересненькое. Дера. Ну и? Статус легенды. Ан Андрей Павлов, здорово. О, көрдөрбөттө, тоҕо көрдөрбөтүй? А, нихуя тут скидочка. Не, он не загружается нихуя. Угу. Используют, в общем, 8 малых аптечек. А без Бена. Что я тут выполнил? Тут выполняй, давай, там что ли, пахай. Блин, заебал. Так, ладно, полетели. Статистика э, этого, вчерашняя статистика олох. Төһө үчүгэйдик побугалыгыт? Билбэтим. Нормально вроде. Это на, профессионалы. Не профессионалы, конечно, но этот, нормально играем. Нормальды. Не жалуемся. Эй, не... Так, э, по лезвию бритвы. Э, убейте противника последнего пули. Последняя пуля из автомата или пистолета пулемета можно купить только за матч в КБ. ЖБ. О, Алексей, здорово. Здоровчик. Артурик, тем пиздец. Тухпай, тухтахани, никтахани. Конан, здорово. Көр эмиэ сүөһү ньиэрбэ оронньоон бааҥҥа баран эрэр. Ким эрэ бааҥҥа барара чугаһаан эрэр. Регион когда в город? Но, этот, надо 10 тысяч собрать доната. На, тиийэн пароммар туохпар тиийэн дьоммун көһөрөрбөр хайыырбар короче хаччы надо. Ону хомуйдум на барабын. Ну, хоть өйүүн, по идее, надо, послезавтра надо в город, по идее. Здорово, Юра. Конан, эн ту маны оонньуур этиҥ да? Биһи эйигин көрө көрөөччүлэр көрсөөрү гынабыт. Хаһан? Ханна? Ну это посмотрим, ребята, посмотрим. Не обещаю. Разминкалана түс үс түөткэ э мин биир катка кэннэ мать диибин без разминки миэхэ оннук буоллай барабын на дьара дьара Алексей дьара вот это я понимаю на вот это я понимаю на а, не с пустыми руками а юча хаскыты уон аҕаскыт бар да уоттар а Чурапчыга барбын хайылыы дьон маны онньоон Хаһан ото басыакка бараан да кися бар скилл үчүгэй да. Тохто соло челлендж толороххом уолаттар киирэликтэрин ну вот ты когда приедешь ну не знаю как 10 тысяч доната соберу сразу поеду мне на ход ноги бабки нужны корка тиен короче дьиэн снимайдыхпын надо Ача буквально топ-1. Окей. Артурик, вот, Олин, тебе тоже мотивация. Давайте соберем сегодня 10 косарей на Өйүүн куораттыахпын надо. Блядь, эмиэ стрим снайпер да. Две попытки. Буквально. Не, вот это-то разминка, вот это разминка. Давайте вот эту разминочку сделаем, потом после барым. Шакал. Шакал есть шакал. Пожизненно. Эй! Так, две катки, две катки. Ну ладно, полетели. Вот так без встреча оҥорор идет Артурики, так. Ребята, лайки прожимаем. Это что такое? 20 человек сидит. Маннык туора табличка курдук таһаарыахха надо. А, стрим платный. Надо набрать, например, 150 лайков. Манна туохха. Хырайга эһиэхэ мэһэй буолан көстөрүн курдук хурук. А, бэйэҥ оҥоһуктар понял. Махтал. Куона киирэ Бу разминка, ага, вот это заебись. Ха, лайки, лайки, ребята. О, не вижу 22 лайка, 22 человека сидят, ребята. Не вижу, не чувствую, не чувствую. Полетели. Маны мясоға түһэн киирсэн биһим. Надо руку набить, руки набить. Ребята, давайте лайки прожимаем. Надо 20 человек, значит, надо добить 20 лайков. Давайте, Алексей, договоримся так. Типа, если потеря пакета хуевая, потеря пакета, я перезапускаю катку, окей? Да, 22, 25. Тохтоо, Флоу, бу кэннэ хайым челлендж толорон аһым на топ-1. Кас, на кону косарь, нахуй. На кону 1000 рублей. Две попытки. Так, это Блядь, оло, бёган FPS тахоннюр куһаҕанын, блядь, хуй диэн баран нахуй. Кредит лагем нахуй, блядь. Видеокарта нахуй. Ох, нихуя себе, бля. Нихера себе. Карту скинь, мы с пацанами скинем. Окся! Ну, номер карты же есть в чате. Сейчас. А подожди-ка. Бля, было бы круто, ребята. Бу стримҥа хомуйан бараммыт. Послезавтра газганул бы. Итак, дело мельбер, дьоммун көһөрүөхпүн надо, хайыахпын надо вообще. А, модераторы, скиньте мой номер карты. Сейчас выйдет, сейчас выйдет. Начало есть. Окся. Начало есть. Да, аноним, ты кто? Ты кто вообще? Поставь нормальное имя, пожалуйста. Спасибо за сузочку, брат. Артурик. Он мне хаешку кинул? Артур, Артур, подожди, пожалуйста, сейчас этот номер карты высвечится, сейчас бот скинет. Ну, сука, пизда тебе, нахуй. Блядь, я не туда скинул, долбоеб. Там там Берде Форте. Сейчас пизды получу от кого-то. Дайте мне миник, а? Чего-нибудь. О, СКС-очка тоже подойдет, охуенно. Кать. СКС. Ну там челик стоит, я его вижу. Ока, Джулус, дорообо. Сонун улахан хуохтуохтааны. Здорово, братишка. Леон и Болбака нахуйлон, блядь. Ты охуел, блядь? Ты он охуел, блядь? Че он творит-то нахуй? Зошка зажимный ревки. Мөлтөх все. Сла... СКС еще есть, да? Ну, для любителя, братан, для любителя. Бля, опять Мосинка, ебаный в рот. Ну, у меня патроны заканчиваются, конечно. Опа, нихуя себе. Накаркал, блядь. Патриков, нахуй. Ну где-то хуйло, блядь. Хайа, ыппаккын да? Здорово, лайко, здорово, спасибо, спасибо, ребята, за лайки от души. Душевно в душу, хуй в душу. Так, тахтар, блядь, что мне делать? А, мне вторую каску надо найти и вот этого чела сбить по-бырому. Он мне мешаться будет. Да, вот пиздя крыса киһи, ваша бык патте нахуй. И где он нахуй? Интересно. Опа! Здорово, бро, гоу, да. Абу! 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 Ай, тоқта челлендж толырық қой, манна барыахпыт күбе. Дай, дай мне. Да, флоу хаскы да, хоҕотоххун да. Флоу бар. Ах, сейчас этот задание выполню. Челлендж по-бырому. Скорее быки, пожалуйста. Давно хедшотика не было. Здорово, братишка. А бас тебе того хуйра, дядя, того того мин блин букини. Ебать, у тебя башка дырявая сейчас будет. А хули он без башки-то бегает? Он что, ебанутый? У него 7-9 жизней? Өйдөөбөтүм. А хули он катается-то, блядь? Пахай. Пахай, бу киһини сбривать дам бислер. Да ну я в крае зону, мне похуй. По идее. Бля, бу блин, бу тогда ты готов. Ты готов. Короче, топ-1, 1000 рублей. Блин, явно топ буолбаппыт. Ну я его могу заебенить, а? Так, конечно, вот этот чел может меня законтрить нахуй. Вот это хреново нахуй. Он что, долбоеб? И где он остановился? Я вас понял. Я вас понял, нахуй. Блядь, зона акара батик түстэ дии. У меня тут челик был сзади еще. Бля, пиздец. Говняцкая ситуация, ну вообще. Что делать, не знаю. Но он будет меня контролить сейчас. Или не будет? Будет или не будет? Быть или не быть? Ну ему пизды дали вроде. Как бы. Опа, я тебя понял. Ну он хилится, блядь. Ага, блядь. Вы чё, ебанулись нахуй? Бля, кэннибиттэн ытар сүөһү. Үрү ёбаный. Хайа да, блядь! Долбоящеры ебаные нахуй. Блядь! Крыса ебаная. Бля, ты лучше нахуй переходил бы нахуй. У-у-у! Батя может! Сосать нахуй! Ну тебе пизда же сейчас нахуй. Ебать вы лошары нахуй. Эти hürer бат да имбир. Даже зона же пойдет. Рома бын и болбакан нахуй диэтаҥна бля. Ханнари бля биир пиздюк хантамины пытай нахуй. Көрдөрүөм нахуй, где раки зимуют нахуй. Бля, у меня броньки нету нахуй, оказывается. Ты в этом кая Один выстрел, один труп. Это неизбежно. Опа! Нормальды. Зря ты в меня стрелял, братишка. Зря, очень зря. Бу все хантан ыппыта миги. Откуда? Ну-ка. Уебан будешь. Я его понял, нахуй. Я его понял, бля. Сука, лошары ебаные, блядь. Давайте стреляться, ребята, нахуй. Крутой эти кэннибиттэн нах. Ким яката кэллиҥ да бокой бо, конечно. Э, номер картам так так кыбыта ди Артурик эти. Кстати, забыл. Номер карты-то э, в чате уже есть? Көрдүҥ да? Көрдүҥ да, бро? Где хуесос ебаный, нах. Бля, хаста хүстэ, бля, бу Мосинка онон куһаҕан. Табаҕын, онно өлө мыстыбат. Урон, урон маленький, урон. Урон слишком маленький. Тормози, братишка. Блядь, ылгынна хадьар сүөһүнү ебаны. Точка тачка едет. Ну я понял. Он мне сейчас хуярить будет в спину, блядь, как всегда. Нихуя, бро, лудя, рытын хирма сына адер быһылах. Ну, блядь. Ну, зона более-менее. Спонсоры нужны или уже есть? Бля, спонсора вообще нету. Нужны, конечно. Очень как нужны. Так, подожди. Так, хаебны, чана, как-то мне его сбрить надо по-бырому, потому что он мне в жопу дышит, нахуй. Он мне мешаться будет. В принципе, 34 живых. Нормально, нормально. Скилл бы до сих пор еще пока этот не набил, не набил. О, Манангюрен бесполезно. Меня грохнут сразу. Мне тачка нужна. Откуда... А, Опа! Эти варди, повсюду баллар. Надо попробовать сбрить вот этого челика, который здесь стреляется где-то. Откуда он стреляет? Давайте, ребята, лайки прожмите. Будет круто. Этот, черт хантан Коряк полбута волар было бы круто. Дороба. Асель, здорово. Аламай, аламай. Аламай, аламай. Доктора? Долбоебская позиция дьабыын. Не, блядь. Нахуй, пусть они стреляются, я по съебам даю. Аре, манна топ ылаҥастым алҕаска. Первая катка. Блядь, его встретят сейчас. Эппитим курдук үтүөдүр. Ньааҕын атаа бистилэр. Бля, как нахуй? Тут челик есть. Они что, ебанутые? Как я промазал, нахуй? Ну же будешь стрелять? Ты же будешь стрелять в него? Блять, ну. Бери, блядь, иттэ да. Сейчас он меня контрить будет оттуда. Ну я в него попал, конечно, но он... Одно, одно попадание, это не счет. Саха лайфха, здорово. Здорово, братан, здорово. Скамей түҥнэри көтө хатыыга били. Чекать. Если он меня увидел вообще. Ну я пока в зоне, ну, блядь, от края зоны играю, как-то, блядь, неудобно, нахуй. Бля, заебал, бар... Ким это? Кто? Чего? А, но это не резон. Он, смотрите, на втором этаже стоит там. А, бац, блядь. Ты ебать, нахуй, ебать. Пизда тебе, нахуй. Тяри, блядь. Блядь, еще! Сколько вас нахуй? Сколько нахрен вас там? Ты убил его? Ты убил его? Да, он убил его. Но у меня патриков нет. Угу, блядь. Блядь, где он ёбнул-то его? Спонсор вообще как надо? Фейк стримеры, спонсор даммыт. Провал бөҕө буолла. Эйиэхэ надо да. Фейк стримеры, спонсор даммыт. Провал бөҕө буолла. Эйиэхэ надо да. Ол аата? Миэхэ ынырык спонсор надо Фейк стример диэн? Что-то... А, типа ХМЕ стримеры да? Или хайдахт? Доктор, гад... Бэйэҕэ толгутар лучше көмөлөһү. Бля, бу чутик миин хаттан ыппытай. Бля, знаешь, что мне надо? А, где он его ёбнул? Меха тох надо. Болики, не болики, там все, алкоголики нахуй. Ханнан, ханнан. Бля, мне пизда. Мне пизда. Где он его ёбнул? Где он его бахнул? Ханан рабудекка ты. Эс! Куда он делся-то, бля? Манна гыппыта дёкко. Я же с ним стрелялся. Серьезно? Не понял. Где ящик? Ой, блядь. Вот я попал. Вот я попал. Бля. Пиздец. Опа, дроп это. Залутаешь дроп? Ты же залутаешь его, я знаю. Не. Бу дропа контригын сылдьаллар. Бля, у меня аптек нихуя нету нахуй, ребят. Пиздец. Бля, бу кэннигэр ытыалыыр эбит отой. Бу сылдьар көрөҕүт. Он на дроп поехал? Его надо по-любому забрать. Бля, ол, черт! Задница в занозе сылдьар диванна. Ну-ка, братишка. Я буду до талого сидеть нахуй, а ты лутай нахуй. Өлбөтө, блядь. Өлбөтө, блядь. Он его убил его? Он убил его? Угу, я тебя понял, нахуй. Ну, кып-кыһыл тыыннаах этим, бля. Зона не фартанула. Это было близко. Это было близко. Ладно, полетели. Что там у нас? Зоной? В этом. О, тохтафло. Не сейчас. Ханна көрөр этибиний статистика. Соло 30, общая победа 7, общие матчи сыграно 28, соотношение побед 25, а рейтинг топ-10 39, про среднее время выживания. Общее убийство. А сүүс отут эрэ киһини өлөрбүппүн, что ли? Наибольшее убийство 15 человек. А, блядь, ах, потом мне. Ребята, давайте лайки прожимаем обязательно, ребята, обязательно. Тяра, полетели на топчик. Так, а водичка попью-ка. Ответственный момент, ответственный момент. Так, Артурик, номер карты ты посмотрел? Давай еще раз продублирую тебе номер карты. Ты тут, нет? Или дьявол олорор дуу. Көрүөхпүт блин, кыдьыкатар дуу. Вот номер карты. Лайкос баттанна. Махтал миру. Так, полетели. Ответственный матч, ответственный матч. Дара? Матч на косарь. Туохпун, челленджпын толорбокко олоробун. Шанстаах сылдьабын. Челлендж не выполнил, бро. К2, здорово. К2 урут донатер этиҥ батта эмиэ. Летит крузак двухсотый, позади крики басоты. Снова палит на что-то, Нихуя снова себе. грузит кого-то. Летит крузак двухсотый, позади крики басоты. Снова палит на что-то, снова грузит кого-то. Чги настарыняны баран туран экатеклере. Махтал, братан, Сахалайфхак, махтал. За косарь, бля, красавчик, просто красавчик, жесть. А Б, мне сейчас пизды дадут. Подожди, брат, подожди, не могу ответить пока. Дайте мне оружие! Мне пизда. Мне пизда! Бля, спасибо, бро, улахан, нахуй. Лучше, лучше, заебись. Кто-то спрыгнул, кто-то бар. Кем эрэ баар, а? Здорово, братишка! Здорово, Заева! Как дела, братишка? У, нихуя ты тут лут принес мне, блядь. Спасибо. У меня гости? У меня гости? Алло, алло. Да-да, братан. Я слушаю, говори. Хаханда. На нахуй, как тебе, братишка? Поздоровался, да, со мной? Поздоровался, да? Нормально там все у тебя? Алло, алло, бля. А? Нормально, да? Алло, алло, бля. Хуем по лбу не дало, бля. Акар был, ах, нахуй. Не на того напал, нахуй. Сордах боттарга барар эбит. Ну, конечно. Туохтарга барыахпын онно. Дьон хаҥара сылдьар мииннин кэпсэтэр, конечно. Кто-нибудь, конечно, не боты будут. Э, Эбити сагаар киһин. Тоҕо интэриэһинэй дьоҥҥут дии. Тоҕо инник дииллэр эбитэ буоллар, ребята. Эбэһэт боттар бот. Просто ты сам бот. Еще раз такая хуйня. Уолаттар бааҥҥа ыытааһаары Мегинская. О, заебись, ребята, уже 60 лайков набрали. Молодцы, ребята, молодцы. Давайте. Заебись. По-любому сейчас сотку по-любому добьем. Будет охуенно. Да, хаха. Саха лайфхак, эти группаҕа эбэһээт биһи киирэн рейтехпыт, подпискаланыахпыт, ребята. Бу ссылкаҕа киирэн Саха лайфхак группатыгар, ютубер киирэн подпискаланыҥ, ребята. Манна киириҥ. Оннук маннык видостары таһаартыыр буолаҕар, ребят. Киирэн подпискаланан кээһиҥ. Подпишитесь, ребята, не пожалеете. Лайкос, махтал. Алексей бааргын да? Чисто. Чисто. Мне надо этот глушитель найти. Будет охуенно. Но, к сожалению, глушака пока нету. Бля, надо компенсатор бы найти. Было бы вообще шикардос. Этот смог тупо этот. Подписка бардак, красавчики, ребят, красавчики. Подписывайтесь, подписывайтесь, подписка. Да, Һаха лайфхак кырата кэпсии түһүү ити каналгар тугу таһаараргын, чем занимаешься, туох Здорово, братишка. Здорово, братан. Бля, ханна үтэ Эс! Куда он делся? Молодцы, ребята, молодцы. Красавчики. Подписывайтесь, подписывайтесь. А куда этот хер делся? Блять! Дайте я лучше вместо этого этот возьму. Беритчик, блядь, а то что-то, блядь. Стреляю, стреляю, нихуя не... А, түбэлтэлэр, кэпсээннэр, сэһэннэр, хэп, тахсаллар. Сахалыы аудитория кэпсээнэ, понял? Поняли, приняли. Охуенная тема, охуенно. Хас подписчиктанныҥ? Саха лайфхак. Миигин уже хитан астыҥын өттө да. Мехор да 5 тыһыынчабын кыайан хомуйбакка сылдьабын 5 тыһыынча подписчик буола сатаабытым уже хыл буолан Ола 300 киһим тиийбэккэ. Угу. Так. Бля, что-то аптечек мало. Аптечек очень мало. Дорообо, подпискаланым ити саҥа канал буолар да. Э, ити Саха Лайфхак группа баар бата инстаграмҥа ити кини канала. Это его онно видостар такыхтара видосики там. Видосики, хуёсики. Э, прикинь, Туохха, бли, ребята, бүгүн предложение кэллэ типа Блицтер ынырык крутой VIP, VIP туох арыйаллар эбит. VIP зал пиздец крутой компьютердаах RTX 3080 онно ол открытиетыгар кэлэн биһиэхэ стримныгын да диэтилэр Блиц Блицтер. Туох диэн хайыырым эбитэ буоллар. Хаартыскаларын ыйыппыттарын пиздец крутой монитордаах, пиздец крутой системник иин турар бля. Ымсыырбытым, конечно. Нам бы хотя бы этот обновить. Видеокарточку. Бля, было бы охуенно. 200 О, нормально вот. Хотур аҕыйах күн буолла вот арыйбытыҥ. Тара, ребята, лайки, прожимаем лайки. Обязательно. Кому не сложно, сделайте сторис, пост. А, меня указывать в Инстаграме. Это, туохпун указывать, да, ссылка на YouTube канал, чтобы люди зашли, посмотрели ваш сторис и сразу ко мне на стрим попали. Ссылку скопируйте тут сверху и ставьте этот сторис, будет охуенно. Абе бараган бо инде. Прикинь, пиздец крутой тохтар. Хаҥа вип зал арыйан эрэллэр эбит ону. Бля, охуенно. Ымсыырдан ыталлар вот, для убеждения. Ол точно хэбилэһэрин курдук. Иньэ хартыска ыталлар батты Александр диэн тойоннора. 1 августа арыллабыт диэтилэр на Каландаршвили оннук туох баар буолар. Именно отдельная комната для вип гостей, нах, прикинь? Охуенные. Кыракый маннык сторис бар обзорчик оҥоруом, кыракый обзор онно тиийдэхпинэ. Это, надеюсь, иккис мониторинг предоставляйдыллар ини. Если второго монитора нету, камеры нету, блядь, мне там играть неинтересно будет, барыта биир туохха. Я не хочу там сидеть и в телефоне пялиться. Мне так неудобно играть. Блин, надеюсь, камеру, нормальный микрофон предоставят, или я сам с собой возьму, не знаю, надо договориться. Он билиэххэ надо. Так. Төһө буоларый прайс? Пока билбэппин. 1 августа открытие, ребята. Не знаю, какой там прайс будет. Быз, блядь, дьыл, пиздец, труба иһиргэ дьабыне нах. Тачка есть, тачка есть. Вы там хуярьтесь, нах. У меня цель и задача взять топ-1. Давайте, ребята, поддерживайте, поддерживайте донатиком. Будет охуенно. Тут. А, ылам газ ставим, ол желтый туох барыла. По хрену диэн бараммын. Аба! Чуть не перевернулся. Ребят, давайте, там 8 человек осталось. До 80 лайков. Там по-любому кто-нибудь... Ребята, чат сверните, поставьте палец вверх. Вам не сложно, мне приятно будет, ребята. И кто не подписался, ребята, обязательно подписывайтесь. Надо 5000... 5000 подписчиков добить, ребята. Ха-ха, хиради, ё-моё, элбэхтээх буоллахпыт ребята. Геймердэр элбэхтэр дии, ребята. Табаарыстаргытыгар, группаларгытыгар, YouTube канал бытын тарҕатыҥ, ребята. Давайте, пусть подпишутся все, ребят. Хаха хирен улахан дии. Надо, чтобы все подписались. Кому не сложно, сделайте так, ребята, сделайте, сделайте. Туох баар WhatsApp группаларгытыгар, сторис, не сторис, ребята. Указывайте не Инстаграм, ребята, чтобы они зашли в Инстаграм и искали, где этот YouTube, а сразу YouTube канал, ссылку на YouTube канал, и чтоб подписались сразу. Будет охуенно. А б, я что, проебал, что ли? Домик кэпсиэлром. Дмитрий Габжев, Дима, здорово. Так. Умайан эрэ, что ли? Ты ебанутый, кадюк? Ах ты попиздил. Вот ты куда попиздил. Я тебя понял. Дьэ, оттон бүтэн эрэбит. Оо, нихуя себе. Эҕэрдэ, эҕэрдэ, эҕэрдэчээн. Что, не залутался, что ли? Хась. Ты что, не залутал? Серьезно? Аа, челлендж ыытыам. Дьэ, дьэ, кэтэһэбин бүгүн, ребята, кэтэһэбин. Дьэ, жду от вас челленджи. Будет приятно, охуенно, ребята. Пока соло оонньуур бириэмэбэр челлендж туруоруй. Аадьы буолбатыа билигин флолаага кытары бардахпына онно челлендж толорорун ыарахан буолуоҕа миэхэ. Из-за этого пока народу мало, можно челленджи повыполнять, пока я в соло играю. Тоҕо эрэ соло оонньуурбун ынырыктык сөбүлүүр буолбуппун последнее время. У вас бывает такое, ребят? Играешь в соло и вообще четко. Этот хуеплет этот. Он залутал уже. Че он взял, интересно? Сейчас зона бахнет, я его заебеню нахуй. Угу. Угу. Хайа, баарыҥҥа уолбут спонсордыы диэн күһүргээн күһүргээн бөһүтэ аллады. Киммит Артурикпыт. М24 ордук ботах да билбэтим мин коряга ордоробун дии. Кому как быһыылаах народ, кому как. Мне коряк нравится. Бля, я хочу скин на коряк вообще. Давно мечтал. АВМ буолуо, буолуон сөп аха. Дай похуй, хайа ба. Соло көрөргө да үчүгэй. Дии да. Онно дьоннорго көмөлөстө көмөлөс буолан хайаҥалаҕын. Ыһыллаалаҕын. Концентрация үт аҥаалар из-за этого как-то. Потом этот, в конце интерес пропадает. Бүгүн челлендж толорбоккун игин. Соло как-то намного интереснее диэбит Снайперканы түһэрбит А то этот... Опа. Ну здорово, братуха. Кто-то в дроп вызвал. Блядь, я тоже хочу третью броню, ребят. Бля, 19 живых, 19. Ребят, давайте соточку лайков добьем. Будет красиво. Не, в чат пишите, как лучше. Я могу со сквадом поиграть, если хотите. Как вам лучше смотреть, соло или сквад, ребят? Ну, бля, еще один чуумпу дии, никто не мешает, там, сам собой играешь, бля. Другие шумы нету, диэбит курдук. Опа! Дропчанский этот где Сибирь. Здорово, заебал. Ну, сейчас пизда мне. Сейчас меня грохнут по-любому. Бу эргэ дроп ытар дии. Куда скинет свой номер, чтобы ты связался с нами? А, это... м, У! Лошара ебаная! Крыса ты ебучая нахуй. Получил по ебалу? Сидит, блядь. Чё ты там залутал, нахуй? Хуя он лутает? Что он там лутает? Дроп лутает? Ну ты, братишка, попутал нахуй. Ты родину свою попутал нахуй. Бля, ебать граната там надо, бля. Неплохо, брат, неплохо, но я был лучше. Э? Вот это тебе махторитет, комитет, Хунтар там привет, нахуй. Вот это я понимаю, блядь. Пацан, нахуй. Сука! АВМ подарил, нахуй. Охуенно. Пацанчик мне АВМ подарил. Виу! Виу! Опять боты, да, ребята? Ровно кугытар курдук. Кугытар курдук хоймуннан сайдым мне. Бля, такая читаемая игра, нахуй уже. Хана, эмиэ Хунтаар эбиккин дуу? Ханнык, өссө Хунтаар, Хунтаарга стример баар да? Өссө стример баар да Хунтаарга? Хунтаар стример баар да өссө? Эмиэ Хунтаар эбиккин дуу дииллэр. Хунтаарбын аа. Хаҥа киирдиҥ да, Петя? Если что, хаҥа киирбит дьоҥҥо махтал. Лайктаргытын баттааҥ обязательно палец вверх и подпискатын иһин махтал, народ. Ну, блядь, вот это, какие заебала ты, нахуй. Ты ебанутый, блядь. Эй, да, бля, иттэн бүтүй я. Ладно, местоположение надо менять, съебывается. А, бля, Хунтарга где? Все, я тебя понял, братан. Понял, принял. Надо местоположение... Один раз парился, надо съебываться. Надо съебываться, ребята. Потому что эти инфа билэр уже. Сейчас, сейчас меня пикать будет. Карара ол ылгыттан оны микин аяққадан түһэриэм. Бля, вот так элбэхки хатааһылыы дьэр киһи баар Я не понял, нахуй, это чё нахуй? Какой-то форсаж-то? Или тохту? А где мой лут-то, понял? Эти... Па... Он меня увидел? Он ебанутый нахуй. Сука, хуесосина ебаная, блядь. Долбоеб нахуй, блядь. Стоит, сука, пикает, что-то нахуй хуярит, блядь. Хуйло ты непонятное, блядь. Существо ты, сука. Непонятное, блядь. Ладно, хуй с тобой, я сваливаю, нахуй. Индрайвер заказ былдьаһыта диэ. Эй. Опа. Кого там ебашил нахуй? Абас, нихуя гайер, бля. Абас, бля, нихуя гайер. Бля, эти чудик халла. Он в это... Эти территорияҕа сылдьар кини. Он тут. Он в этой территории, я его знаю. Бля, от сылдьар нахуй. У него этот... Масхалат, блядь. У него, сука, масхалат. Бля, ханна сылдьар. Я не знаю, где он нахуй примерно находится, конечно. Но, блядь, мне пиздец говно позиция где он. Да, билэр этим, он в той стороне, с той стороне. Ну он, блядь, хуёво, что он, блядь, с масхалатом, нахуй. Я не знаю, нахуй, где. Я вижу. Да! Хаешка хорошо попала. Он не успел подхилиться, блядь. Блядь, он... А так пар граната, когда түспүт, көрдүгүт, ребята. На ноги граната упала, блядь. Он я иттим, он сүүрэн биэрдэ мне ровно, блядь, чуть с гранаты не ебанулся нахуй. Яра. Где донатики, ребята? Не слышу, не слышу. Где? Где аплодисменты? Где 100 лайков, ребята? Где? Где? Красиво биэрдэ мне. Бастакы ытыыга. Хороший был выстрел. Ты мне еха. Эри. Приглас. Здорово. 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 А боттар хайталаммарың үөрэ көтөлөр. Пидди пидди гына Красиво хайстым аттал. Им сыр маңыты. Зонтан. Зонтан ада. Атара, хаешка бебедим де. Хаешка шеди брак браун. А? За красивый топ. Соломанану Чугай. Спасибо, Саха Лайхак, спасибо. Оны тердірім тағыстылар ол еген стримнан бүттім еген диэн башы саҥарбаттар. Ата миэхэ похуй мин атын дьоннор тэҥнээмэри миигин бля. Коля. Джон атын атын кыһалҕалаах. Атын атын кыһалҕалаах олин. Хлеборезку вы прикрыли бы, ребят. Эй, не өйдөөҕүм сия олороллор. Атын стримерда, то, бля, инник стримердері барын көрө, бля. Эмоция хохо он олорор стримердері нахуй. Нахуй мия кэлэн олорор манна вообще нахуй. Заебал. Ханна көрбүт стримердер ким барын көрө, бля, манна кэлэн кулгаах таһай олорор мия. Онно кымматтар иннин. Миэхэ похуй эптэ. Мин бэйэм атын туспа киһибин. Эмиэ хааланна бля. Бля, бля, флоу киирэн хоруйан бэйэтэ хуруйар быылаах, блядь, атын страницаттан нах киһини нервнэ дэнэр, бля. Хоруйан, бля, кинини онньан хагалаатымдан инник вопростар баран киирэн бараллар. Блин, сол олордум ана. Баша ким да биддигим бакычева не олордум ди. Да, блин, каменка вопрос кэлиэ. Стас не ты Ыллаан иһитиннэрдин инде. Үчүгэй гына сатыыбын де. А то Коля не нравится, еще и гынар надо то. Мне и так устраивает, нах. Мин манна YouTube каналга хаччы өлөрөөрү киирэбин, хэ? Потому что пока в деревне, нахуй, в данное время үлэлэр хамнанар кыаҕым суох, үлэ суох. Ол иһин ити хаччы курдук стабильный зарба дьоммун аһатаарыбын инин намек стримны хатыыбын хэпте. Дьон проблема таатына Николай, ол иһин мээнэ ити тылгынан онньаамана, кыыһырдахпынан ити тылгар эппиттэтиэхпин өп көстөр. Ол иһин мээнэ өйдөөҕүм сүйүмэ үөрэтимэ миэхэ. Не тот возраст нах. Дьэ куһаҕан дьэ туох көрө олороҕун үчүгэй үбэлиэххин баалаҕын иванна. Вот это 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 Стага где подписчиктарын хориен ыытар быһылаах инстаграмта бля регионга киирэн инде кыра хытыйан берин киирэн инде нервнэй диирин көрдүк инде Нервейден канал хатадын не хай. Телем что ларбатын инде Э, ахайма, товарищ Чанны көрдүк Николай, короче. Ну, идятин где? Улахан кии боллаққына. Тух диэбиттэрэ кытаат репостан ссылканы игин лайк туруоруҥ. Оннук, оннук. Да, это Флоу биир да подписчиктарыҥ оонньообаттар иин быһыылаах те иэннэрэ. Аҕай акки оонньуур быһыылаах те. Инстаграм подписчиктаргыттан. Бааллар, эн да бучча. Да? А то киирбэттэр манна. Үксэ туох быһыылаах. Мобайллар де. А, понятно. Бля, тебя KFC хеммин икки күн, бля, бә бүгүн утуйбатым диэн ахыын. Бля, пиздец. Блин, куртан. А, то, бля, эти бир бедра кэтэппитим де все-таки. Пукан, пукан горит-то. А, пиздем, калязер вообще. А так, бля, эти тут лапса KFC диэн хуйнява, бля, эти лапса тема это так, диэн это. Туран туран, ырайын ер батта. Рамен, рамен да. Ага. А, бля, аһыыны хаайар, короче. Бастаан тугара иитэр им быһылаах кэргэнэ аһыы дай. Уох индиан баран. Ура, видите, кохом болар батта. Ки, бля, ки, бля, кыйан ки ыйыстыба полалары заебал, кыджыгата нахуй. Видите, вот чахы нахуй. Йо, у, бля, ки, бабан ыйан алыр бата, ыйыстаты гынин. О, Да. Бааллар оттар хега. Туох 5000 донат набирайдатахпытынан мен икки штука корейской туох атыылаһабын лапсаны уонна көрдөрөн олорон иккиэннэрин хиибин нах. Хассын. Хассын нахы. А? Хайда ыстаһык? Бля, а, сука, биир биир маны ылан эрэ хиэбитим. Бля, видеем кэлбитэ. Тоҕо ситим ди нах. Здорово. А, бля, кәсе, бля, телефон әкәс толырды, ёны, стримны олордохпуна. Баччак салга, бля. Ай, Ага. Бэм бил, ха? Заебись было Товарыһым бар, Игорь бар, Даяна бар. Барда. Иемин. Ай, нин. Соточку добиваем. Макс, здорово. Соточку добиваем. Лайки прожимаем. Да, а ты Бля, тем будешь... Эн хоҕотоххун дэннэ. Тахтара. А, алло. Опа, топовая емка. А. Да, заебал, ки, бля, тот так на долгу ради олоду хайдахты. А? Тот телефонный кассетера кираллады. Хорошо, ага, блин. Ага. Олох. Вылет один будешь. Абы, тоҕо да? Эти стримеры, стримеры, которые у него буолаан быһылах. Эйэн дит. Туох да. Вылетал. Вылет, вылет, вылет барбыт. Не дал синхронизировать через Steam. Да, ото да. Олох, без тебя никак таким. Олох хайыллар да уолу. Нөмер ыйталлар. Бу Диспетчерскэй курдук эбит. А, нырыккын ди. Я диспетчер диигин да. О. Бар да той. Я диспетчер. Алы тоха. Корёкта хайнит. Сылыры тарбатта. Ох, бардыбыт. Аба, блядь! Кини соһутtu. Айыгыны, блядь. Бля, соһуйдум дии нах. Так. Вебкаҕын кыратык үөһэ таһаараҕын да тимейтериҥ бүөлээн тураллар. А, базара нема, валлай, базара нема. Эн логотиппын көр, логотиппын. Веб, вебка маллара логотибын. Именной. Хе-хе. Соточку добиваем. Ай, нет, да. Лайки прожимаем. Соточку добиваем. А? Биһи баттааппыт. Бия кыыр батани. Бэрэбек кэлиэм киирэн бар. Индига пететем диэн. Үһүрэх ыыталлар миэхэ бля индига пететем диэн. Айбалды. Да, Димбош. Куоракка баргын да. Барара дьон хаанды. Да. А так, мин кэлэр бириме бер кэлээри. Кэпсэтиэхпит Папканы атахтапсан олор. Да, а то хайыбытый, бля, биһи с этими будет встреча, нет? Буолар а. Типа ламаранах туохха сторис таһыахпыппа. Инстаграмҥа. О, эрдэ кэпсэтиэххэ наада, бля, ньудьу дьоннор кириэхтэр. Па пиздец элбэх кии киириэҕин Короче, үс там такка кии, просто так киириэҕин Сториска, короче, WhatsApp ссылка оҥор бу группа курдук. Ага. Ссылка, ссылканан дохуя киирэр. Лучше эйиэхэ маннык хуруйдуннар бу Инстаграмга биһи барбыт диэн, если что, били, именно активно иин туохтар. Ата, Инстаграмга, блин, меха, ребята, кстати, Инстаграмга, блин, хуруйуҥара, ким встреча абассыан баҕарар, мин куоракка кэллэхпинэн, оны туохха эмиэ таһаарыаҕым Инстаграмга. Меха, билигин Инстаграммар бары подпискаланың, уонна директка киирэн хуруйуҥ, ребята. Би туспа туох оҥостуохпут. Телеграм канал да WhatsApp группа да. Заебал, блядь. Куттанныҥ да? Уу, СЛРочка. Олен... Меха, ити эйе курдук оружиялаахпын, онно тугум хуохту, бля. Тугун? Модульдары. То Это просто встреча с подписчиками, шашлык, машлык, плов, не плов. Гитара, не гитара, кос костер тагар. Он такой. А, шоу, моу, пив-пов, и не да. Хыняна, короче, отдыхать. Отдыхать. Бля, топовая М колбуки. Бля, точно еще его ладоу, да. Бухуйня, ла... О, да, бробала. Меха, бля, берини. Ага, бробалып. Да ладно, бырахтым, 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 бырахтым. Хоть как-то, бля, доверие ох, эти хуйнягар. Бля, Топовая МК, да. Ох, ох. Хуета не. Ханга тух. Галил, да. Че я галил? Ход, ход, хайде. Ход бесплатный, выходит. Набить влак. Ты будешь корячик маты, отдыхать. Биир киһини оккомо дэйэн алачыҥмытта. Абы бу кэллэ. Мин каларым ду. Ташка турар, ну кабиттер була. Абы прицел хохте. Абы Димбуш пидде сыраах дьэрэ Макс кэлэҕин да? Киэһэ аҕыйах чааска көссө игин. Бля. Бля, Геликс Макс. Каракай обзорчики устуохпут да. О, камераҕын ыйыталастыҥ да? Ыйыталаһан а. Быраатын кэн олсай булда. Ага, үчүгэй. Петличканы умнайаан, главное. Ага. Бля, ас буһара сылдьаныын хайыахпыт, устуохпут кыратык. Блогердар истэригэр туох били стримердэр истэри дыгын оонньуутун оҥоруохпут Макс устуоҕа ону индиин. Эппэмизден үүрээдэллэр тук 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 тук. Биир блок пивканы хас метр ким иджэрэбит индиэн да таас көтөҕөһөн көрдүк. Абас! Онньуута эн токкуйдуохха наада эбитте. Онньуурбутуярынара. Манна манна жуптар тут. Да, стак бие мотоцикл катахалы деді. Хес ха. Билбэппин ото первого, второго ду, третьего ду. Ото второго явно нах выдыва дохуя болар бо Юрий Геротта. 2 августа. Баннуктаа тиэппэттэ кыжыттан. Э, э, инник туох дьоннору харазы эрдэ тэмэ хэтэбэттэһэ помонык маныһы дьон мытарана киэбирэн эрэр дьоннору хаyaамара. Поч! До свидания, домой нахуй. Манна МК оны терити баран кэлэр. Э, ана, ана. Тара, 110 лайков, ребята. Да буки, ля, буки, кента пылесос туйдя не братан. Ага, ага. Оо. Оо. Хайдах көрбөккө барбыт иде окейде. Биир глушитель онна 8х сытар диво. Эн хэдьубут Сука. Я моя проебал так проебал. Хуй с ним, бля, буолар. Вариан хаалларбыт. А, это заеба. Настроение көтөҕө хатаан иехет. Эмоция анкарар Махтанар эбит туһуох тиэмилэр диин. Ведь да? А патроном. Юмбушта биир көрөн бан туран. Эй, проверяй 9 тохтора. Албанк, Альфа-банк, 1000 рублей, махтал. Махтал, Алексей, махтал. Заказать. Челленджин кэнэ. Туох кэлэн түстэ. Саха лайфхак балтара тыынчаар махтал, братан. Онна ким? Алексей тыынчаар. Махтал оттыр. Дяра? Живем, да? Живем. Билигин он тыынча хомияма корка газ темете тиен нахот на гион стоккомараммын. Паром бар туох бар. Багар бу бүтүтүгэр встреча оҥоро. Аба абас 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 абас. Абас, бля, көрү өтөр миигин. Хантан тари? Билбэтим. Көрдүм. Аа, хайталаага тиийбэттэр. Собака өлөр ыстабаттык. Бля, миин өлөр өлөр бля. Иһэбин иһэбин. Күбү хүр. Мас кэннигэр эдэр. Бот барахта. Ох, Оҕотохта. оҕото. Уун хоппатты. Котта аты хирге барда. Метку, метку. Билбэппин, көрбөтүм. Абас, бля. Истан стак, хай надо. Хорош. Добивай, да, сүйүнө нахуй. Аба ырахтан хайталылар миигин. Кот, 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 кот. Да, оттыр кэлигидий. Миэхэ көстүбэт кэннигэр баки. Көрөбүн. Ырых бата хайталылар. Хай, хай, атрон ол кини. Ханна барый? Ого, өлөрдүм, өлөрдүм, братан. А, красавчик, сразу өллө. Э, өллө, бу мин киһим өллө дии. Аха, мен мен ран кейтин хайдым. Иккиэлэр, что ли? Иккиэлэр, а, тобукта таластым. Ай, кайян да. Хоч, хоч, хоч. А так курка встреча болар. Аю, ай, ты полумагы блин, бахарды өтте. Ребята, вы чё? Ё-моё. Аха, дем болла батта. Болар да. Айва. Сразу, сразу время этого. Здесь корка болар. Потом- Было дед. А, потом тох, ребята. Хойутани, барбы пытын, кенна адрес бахалыста ытин ден не канает, ребята. Блин, хаян. Сразу эрдеттен, блин, сториска добавляйся. Эй, тохка добавляйся. Абас, бля. Тугутани да, братан. Метканы көрүң, быстро метка. Бля, көрбөппүн мия көстөт. А, өйдөтүм. Ханнык махай? О, көрдүм. Аба, айдылар миигин. Айдылар болар. Да, ханта хайари. Энни бититтер. Абас, миигин мэхадылар. Блядь! Регион тоқта барагый миэхэ. Көрдүм. Бас, бля, аба, читак деді, бля. Читер бар деді. Масына нахдын бля. Ага, бля. Пидде сайда ди нахуй, үйөм бүтүн, бля. Ого, дальше ра. Эс, бүтер бу ки хайда видне. Кэллэ, бля, Димбуш. Димбуш, бля. А вот так на нюх кариде. Афган. Бля, укис. Туората хатылаабыт. Күбүлак ыраах па онньугут ити дуо дуо онньугу олорор курдук диэ ребята. Кэнниттэн турбутум дии. Муоста. Үчү үчү хепке хадьыбыта. Эс бля хайдах бол сыа хадьыбытай. Просто башы түгүн дохуот. Кэнниттэн лутту хатаатым дессе. Онно манна буламмын. Читак барта конкретно читак а чита хайды. Пиздец хайды. Ваши видео ботрон хайталашты. Аян нани жика точ точ. Да не хайда, блядь, ты то онрыгайда. Ки хампака турданы нехиле табар ди. На лету тебя обед үс киһини подряд. Онноор булдьата көһүннэ дии, ну, этэбин дии. Булдьата көстө. Көстө көстө булдьата. Трассерин скайп. Тоси? Читкени көстөр да. Вот, повторга көстөр балай. А ким эрэ таххан барда да? Биир ким уох үс эрэ буолан турабыт дии. Ух. Үчүгэй стрим буоларын туһугар отчоон. Хорошо пошла. Ай, кара. Хан сайаттан чистин тугар. Хаҥараларың дэннэ киирэн иһиэҥ этэ. Бля, мин пятницаҕа да пятница суббота бля пиздец түһүүр эбин. Үрдэлгэ да. Үрдэл парк уонна субботаҕа Чаплина. Спок. Ытаата что ли? Ылыам билигин. Тахта түгэх түгэх бүтэр уоттар. Бу. Улахан диибин диэн хайдах эрэ карта диэ саатар. Ну, хайда эрэ карта. Лайкос барда махтал. Блин, кэлиэм тохтооҥ эрэ. 30-го вайба уонна Чапли. Мине бириэн бар эппитэ. Короче, а так Москва. Уоҥҥа уон уон бииринньинэ бүтэрэн үһү. Манна? Аны катаҕын олоруом эҕин. Бэм билэм, по сценарию. Сценарийбыт хорула да, мэлта топпуларынан да. Түһүөх бүтэрэ түгэххэ. Хантан барарбытынан. Дэ парка гаста 29-го. Концерт кара. Түгэххэ диэн ханна барабыт да манна барабыт да. Ол тиийбэппин. Кэман километр. Балтараа километр. Мика да хата. Манна гастыбыт. Дьоннор баабыттан манна тиһэ Бля, о, меня банник. Кет лоспа кэллим. Фактуру быһаптосынан. Линия куһаҕан. Линия буолла. Миэнэ нормальный. Лос лос Дьэрэ. Разведка. Стас Лу Азамат Мугамалика майгынныыр эбит. Быраата буотахтайын диэттэрбит. Да. Да, тоҕо рандом карта барбаппыт да бу картаны иһим бля фыһым пиздец кыраманна. Ханна көтөн иһэбит биин? Өйдөөбөтүм, хайаатым дигини. Ханна баран иһиэххэ дигини. О, о, атын туохха рандом картаҕа диэн этэбин. Барыхха. Манна ФПМ пиздец кыра. Бля, видеокартам вывози гымматтена. Да Вики замети гынара эппитэ. Туох это? Азамат Мусагалиевка маарынныр диэн. Апас, бля. Ырыакка да. Аммаш. Казах. Ёлки-палки, дии, Иван. Ведущий. Артист. Махтал, бля, заебал. Биир кафе, эй, ресторан олордохпо иннэ диэбит официантка кэлэн бар. Туох диэбитэй? Вы случайно не казах-то диэбитэ. Ага, ну есть такое, эндиэхэ. Ты чё, ёлки-палки, деда? Ага. Биһиэхэ бааллар да. Ду эһэ атын көрдүктү. Бля, меткаҕа түспүппүт эттэби. Ба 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 мына. Ким эрэ ытыалыыра, бля, тугу эрэ тыалыыр дии. Ханна? Эн тугу эрэ тамныыгын дуу? Э, заебал Ырбай, замечай дедиң деді. Да, үч күн жая истим битте. Ыныркын де. Хорош. Манна түспес сквадын хамстым. Эс. О, эмэһэтэ да билбэттаны. Аа. Ух ты гыри диибинэ бля. Бу киһи бля хобордооҕунан заебал. Тамнаталы олорор да. А, киһини бля дьээбэли олорор. ВСС-тыыр курдук та тюкуп кэлэн тер. А, бля, дробаш таня унака, она, двухстволка нах, непростительно айрал. Так, би хан абы, бля, би таңнар хүрәне битте, бардыбыты зона. Эй, бля. Бля, зона вот пиздец такая. Так. Масына улух ханада, ултыр лыттыр ханада уонна. А, би кейдер, бейттар масына nerede булан тиелдер не? Да олар. Хата дублет тыллар дьоннор. Хата иккеннерин таҥҥыталларый. X э быны аттан баран кыйын багатат. Эс? Дублетке Здорово, братан! Блядь, ты там короче. Бабашка, бля. Да, хайда. О, бля, моста уди пите. Вообще корка нагло у меня там кире репе потом. Пахай, пахай, пахай. Пахай, пахай, бит бит. Ой, да. Моста утан хайда торубут. Ким чыкар уолгун ким диэн атаабыкын? Богдан. Богдан Кимович диэн буолар да. Ага. Бу O2 диэн оружие бар Нихуя себе хаңар бин. Тутин. O2 диэн оружие бар Хок, крутой быһахтаах уол киирдэ. Эй, быһаҕын уже атыылаан баран олох аппайан болорор индикин. Все? Ким да? Шок. Кызго крутой быһахтаах эй. Ээ, Бля, ол пиздец хайырда дьигинэ. Оба, кэ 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 манна. Көрдөрөм я. Якутский арчиду ачиду. Кэлэр манна. Барых ли. Тахыйды. Аба, каска туга дерепиматтага. Бар да каска. Так. Бар бытты. Бля, хумка да уох ты нахуй. Заебал, бля. Аба, манда крутой. Э, мел бэм рэпин. Лутта, луттатты. Кто, кто-то... Мини тулар курдук этим дии. Ебаный в рот. Бля, нара хатар этэй мини нах. Бля, пиздец. Жабы ди нахуй. Бля, хатта тул буккын или мини коннугар. Искы сыллым, короче. Чё? Сыксы да. Секс. Секс да. Секасе. Секасе. Биир, биир буква тиийбэттэ. Секс диэн ааттыгым. Аба, секс буллум батта диин. Тахта хайыахха, братан, лут түһүөххэ. Ля, Лин, Да, погнали. не вот. до лута нахуй буолуо билигин. Погнали, погнали. Туох какос саҥа Бастакы фаза батта. О, при чем тут фаза? Моста көссүөхтэрэ. Тара биһин олох апеллятивный. Роун. Бля, мин умкам да уохтар, гадигина. Онтон нара түгэр перенап эти барды. Она жана апта. Целый надо. Ага. Дело, дело. Мен баран разведкалаан кэлиэм. Разведывательный батальон гастатанах. Стаскатын ылаарыҥ. Окей, обидно. Бля, отр, пизда мне нахуй. Хаттан кэлэ бля, доска нахуй. И жестко он моста, да ну нахуй. Лена өрүһү туораан нагайдахт. Ребята, кэлиҥ, кэлиҥ. Кэлэ дьон хуоҕугар. Баран истэххэ техника баар этэ да. Хуо хабыппа. Отто кэлии ёкен. Киин хаалларан баран бараала. Тохто. Пиздец идем, бля. Да, погнали. А то вот батыр что ли иин? Агин хаддалар ёк па хата батых. Бу аны иккенере хытын да? Жан, жан. Марым Хорошо. Оу, Хата бэбит тохур бутун Бу сквадынан ковбойдах онньун онньу хотун кипчик. Red Redemption де. А то Дина можно было. А? Меха пират карава. Пахай, да? Атылахан бери буллакытына онньомма. А, нихуя, истын чалахти. Да, иди сын, Аллах нах. Пиздец, онньох бут это зато. Тебе компьютером кайбать, бля. Надо этот, видеокарту обновить. О, Пиздец, ырахан ырахан күби. Бля, Ким? заебал, китчик келен ылыйды миигин. Ихевин, ихевин, тахта. Лапы, лапы, блин. Все нормально. Э, ылаллар үһү, олор оччоон. Мен проход обчискалы гыдяун дяхеха. Нахуй, туох, тугунан семеркаларын, но нюрайпей, нахуй. Как-то выгодно. Как-то уверенно чувствую, бэйби. Семерканнан да. Бутух, хэбэлявите, моссайна. Айс 32 ден оружие. Еще вай. Лежать нахуй, сык-сык спать нахуй. Эйсте. Эйс, ага. Оу, я. Ася, Ася дейм. Аська, автомат одиночкаға турар сылдьар. У, бля. Автомат бытты. О, ол ханнарын ырдылар. Yok чири. Әрен әрелі ирылық. Движение скехигини да. Айка. Ханнага станаран. Виш. Аху, бардым, бардым. Кемерейді. Бадык. Әрерд. Ту капсир. Аху, тугуна жан. Вот эти еще... Абан! Эти кыстам мы потахтатта. Добивай да да. Бля, ырах, хинтейчи хиджута, онна хадда хинни кайрийди бля. Хайы ути хүрекели битти, машинаны мара утtu. Зона бут. А, бары барыка барыка зона. Фах. Семеркабынан пиздец мөлтөхпүн уоттар. Баралар ки. Бля, пиздец голяк ты нах. Манна бараут оттар, кыра хоос эти. Четверка. Амбе, спиздили нахуй, моцик мой. Пойдет. Аба! Аба! Тохторын, ағыл Аптека мохна. Түҥнэри көттүҥ дии уох. Бара, аптека, аптека бар. Аптека на болик бар да. Бля, Бар. Дьоннор түннөрү көтөрүн сөбүлүүр быһыылаах. Туох киллер быһыылаах ол сайын. Жестко харады, сүүс 113 пинг буолан олорду да. А, ты, бля, ТТК же, у тебя говно нахуй. Таварыха. Барды, барды. Говно вылай ТТК. Улбатаппын иваны. Абас. Аамай, хаамай чоккай на команда куоракка. Э, чэ бүтэр, да ну. Да, онньу, онньуга хаамай куһаҕан. Серьезно те, серьезно те. Куһаҕан, куһаҕан. Хата, Ростелекомҥут пиздец хайыы дьэ түһэн биэрэ дьэ. Э, ох, блин, стример буоллаххынан чувствуйдуаҥ да бэйэҥ на. Көрөөрү. И так уже чувствуй да, без этого даҕаны холобура. Э, дьаабы, дьаабы ТТК. Кими? Мен мен. Ортама. Тутус. Ребята, давайте в чате. ТТК үчүгэй ду Ростелеком ду. Аба, бля, дьоннор хүрэ дьоннор батта, бля. Тормозты. Ага. Тормозтайн дирин. Өлө хыстыбытте. Гастай, гастай. Абас! Ту, бля, читер бар да, нихуя та бар деда. Өлүмэ кити оттар. Пиздец. була. Етлер бітті Ем, ем ба. Бүлүмөт тахты ти. Пиздец тарбатта уол нахуй. Лоскуту блядь. Бөлүмөт барда ди бля. Малатата. Тынах, тынах. РТК, РТК. А. Хантан утарить да примерно? Примерно де. Эти 330 тенге кетті. О, бля, үйәттен бырақтай тугар, көрөр, бұйды. Тугой ба. Тоқ көтә. А, бля, дрон көтә хәҗәр, дрон. Түнекке барып булаға. Дрон ыталлар ембатты, ебан эйдер. Финиш, финиш. Инфа барар ба. Кай харда уттар так. Такая үчүгэй бу, такая говно буолбут ырааттай. Оннук оннук, ыраатта. Говнецкай буоллай. А просто эн дьиэҕэр куһаҕан туох турара буолуо. Эргэ версията. Кимиэхэ? Эйиэхэ. Оптика, оптика отах, били, обычная буолуо. Ол иһин Ростелеком ол иһин куһаҕаннык үлэлиир. Э, суох, миэхэ, бля, пиздец, тура, хаамай жесткай да тура Тас ТТК Ростелеком этэр, Ростелеком үлээбэтэҕим мин масса. Единственное, эти үчүгэйэ диэн туох Винк, били баара, туох телевидение тыр. Он эрэ онно бүттэн аах, бля. Лац! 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 Так, ребята, давайте 60 человек, лайки прожимаем, ребята, прожимаем, прожимаем. Да, киме киме бит, вообще, сторис тата дуохту, инстаграмга, ватсап группа киме бит таргата дуохту. Ютуб канал бын диэн этэбит. Убийцы складов. Бля, пиздец, ол... Многообещающий бадык. Ах, да, бля, хоҕо тахыдьаммын пиздец ньааҕын талаатыммыт. Туох. Я на мосте, короче. Пиздец, элбэх элбэх подписчиктаах табаарыстардаахпын кыайан 5 тыһыынчабын 300 киһибин кыайан добивайдаабакка дьабын. Киирэллэр ону дерби. Бля, эппитетиям диэхээн улиһин Аа, чэвсвин. Ким эрэ бар деді оны? Да, болақта. Шмарныга нәйдер илин хаалалар. А? Совсем? Шмарныга нәйдер илин хаалалар. Кошмар, не кошмар. Steam стрим көрө киирэн бараҥҥын бля. Хаҥараллааларында. А, эппиэккэ киирэ алаалына. Отбэйдер кыаҕыраллар бата, бля, тыллар кыана туттуаттар бата, нихуя себе, бля. Мен чего, лох курдук истэн болуруктаахпын, что ли, нах? Хуя себе, нах. Ааҕам онну хатаммаппан, а, бу ки чумой бит, ааҕама наадыйбат эбит, ага өссө наглайдыыллар бу наглайдыхтара дии. Ы, бля. Восток приехал. Тахчырыты. Да, ханна бар edi ол ки, кстати. Ханна бар ол ки. Ковид таспиттар да? Ковид кэннэ бара де. Ол кэннэ түбэспит хайаут тугулаах куплаап. Түбэспит да? А? Подписчиктарга угрожайда эн курдук эмиэ хардала хардаа буолан баран печаллаҕай. Заебала Мария, Бля, эмиэ KFC биллэрэн эрэ. А, КТНК киирбит я. Да за что им питтерить да? Шаман Хаскалын Шаман Хаскалын коллегалар буолбуттар эпит. Ол туора контент такудисалар ол. Батта да. Саҥа. Ол бут контенттан таххан баран эмиэ шаман болар ол. Тибина крутой блогер был. Сытар диэбиттэрэ бу. Вот тархытан контент с ней такой дуталлар ол. Парая татуха буолааламматахан кэлэр да буол. Тух тен тырпыр диигин да. Ингер да. Дядь кэпсээн ачаа диир О, куттан дир. Э, кэпсээн бэйэ ачааны. Ингер Кэпсиит Ача то тырпыр диигит ингер да ол. Комментарияларын ааҕа нервно диир да. Ол для стрима ноутбук ылыммыт этэ отта. Николаевым пиздец yok бит отта де. Көрбүкетте. Ити дурак индир отта. Кылар кылар харах ити дурак индир. Косой сүйе диир. Детский иди, бля. Бля, Николаев химя бэйт да химтен. Нихуя себе идем, брат. Тырпыр дигин идем, брат. Бля, да. Ковидтан куттаныма диэти ити косой сүйе. Чалдым это диир. Бля, бля. А, ити косой куттаныма жаңалым. Бля, аҥардас да. Блядь, пиздец таҕыстабыт ити. А? Кыратык оонньотон иһэн А, блядь, сука, диэти. Бар бар үнүрүн сайсарга движуха бөҕө этэ индииллэр батта. Э, митики бит дигна ха төөрөбүн разу нахуй. Бля, кюбе. Этки хар баки диэт да. Восток. Аша быһахтаах дьон тыр чур чур гыннара хэвин индиэрте батта. Разы быһаана заявын индиэрте биддигим кин. Быһахтаах дьэрете. Барды, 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 барды. Праваң бардан. Аты барду. Кэтэһин, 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 халал. А, хал, хал. Все, все, все. А, заебал. Кисиха, кисиха, манна точка нылха зона нахабан. Так, пахне бат кидит. А, пахнай бат кидит. Тохто. Так, тохтор иди. Манна бааллар да по-любому нахуй. Э, бля, пуш татами кири. Стоять нахуй, работает ОМОН, бля. Дроп ханна хыппытай? Чисто оттон. Өссө түстэ дроп. Рахта. Аалабын. Чугас. 3 метр. Бэһинчи. Бә, флоу битен зацени гымыппыт. Ханна? Где? Ребят, давайте лайки прожимаем. Лайки, лайки, лайки. Баска. Три, да, манна туох баар. Авик эрэ буоллаан ыҥырар мии. Компенс бар на, компенс. Алят. Жилет бар, үһүс инньэ. Барды, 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 оттар. Прорываемся, прорываемся. Меха кэлиҥ, биир киһи. 90 алды. О, заебись. Бля, мен сихима жаргынна, бля. О, заебал. Бля, органнарым туора буолбуттар ол сайына нах. А, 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 KFC. KFC дьыл оҥордоҕо дии. Көмө надо. Бля, көмө надо, оттар, кэлиҥ итийдэ, биир киһи. Добивай дирди, сука. Сука, добивай дирди, блядь. Добивай дэһэн киһитин, бля. Инньэ тааска сытар нахуй. Киһитин туруоруоҕа, блин. Ол тааһы көрөҕүн да стаак, ити тааска сытар нахуй, ити утары тааска. Добивай да сүөһүнү. Обход бары бары слева. Кэлиҥ да. Кэлиҥ кэлиҥ уоттар, наһаа ыраах ыраах оонньуубут диэн. Харын наһаа пуштааммыт. Иди иди. Добив тест нахуй. Эй, я кыдьык что ли? Вы чё, угораете нахуй? Оҕуннарбытым идигиини. Башы таппат уже бит. Тугуй ити? Абы саайыктаах диэн. Биирдии биирдии киирээччи. А, биирдии биирдии киирэн өлө аллыыччы. Эйигин туруорастаас. Смок, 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 смок. Ромка, здорово. Икки эргиэн барытын машина işte. А, бля, ити нокайдабыт киһим барыгыты мачигынай. Здесь. Там пока бүтүн отар. Дьон көрсө таҕыстым. Да, да. Вместе алдылаан. Здесь ты бuna. Без подбора хаяра. Уу гаяри уонна. А, это надоел нахуй эти карты уже. Надоел. А, Рандомно князь. Тохтар, это что такое? Да, ребята, 70 человек онлайн, ребята, давайте 150 лайков добиваем жестоко. Да, ребята, эмиэ уу-чуумпу чат үлэлээҥ. Работайте, чат. Лайктар эмиэ тохтоон хаалла. Бля, я сейчас проверю, кто там лайки не прожал, нахуй. Все. Олох, бэрэбиэккэлиирбин кэтэһэллэр эбиттэр. Алтон киһиттэн, хэп, Алтон киһиттэн төрдөн эрэ киһи лайк баттаан олорор, ребята. Ну это что такое? Давайте, прожимаем, прожимаем, ребята. Хайлайк көрдөрө Кто хайлайк? Хайлайт. Яркие моменты. Чабаттылар ол. Мин көтөх курдук тыынатын Разы чумолар таккан бар алалар ду нахуй. Биребекке хаҕаламмыт киктатлайым нахуй аш. Аппайаммалар оллар. Хайыққа ыстанык инне түһэбит та точняк вообще стопудово. Масына барым бар ол. Сейф бар тула. Тун тудун. Здорово. Ту-ду-ду-дун. Тун тудун. Тудун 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 тудун. Да-да-да-дун. Здорово, Паха, здорово. Розовая пантера туа вот эти. У, сразу коряк нахуй. Нормально все будет, бро. Нихуя, спасибо, Ромчик, спасибо за донат, бля. Охуенно, охуенно. И специально ровно чыгылатын каятың дете. Спасибо, Рома. Бля. Чыгылатын ровно сайда был. От души душевно дем бар, хепте. Так. Угу, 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 угу. Тихо, тишина, тишина. Тут, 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 тут. Пока идем стримчанский. Так. Да, туох баар коллиматор, красный коллиматор там. Что-нибудь. А что за задание вообще? Поднять жилет уровней 3 в одном матче. Нанести противнику 20 единиц в одном матче. То, блядь, я же наношу же убить двух противников из вот этой херни. Выпить, в общем, 12 энергетиков. Но это не проблема. Соверши 7 убийств оружием с компенсаторами. Блядь, что за ебанутые задания? Выжить, не получая урона, пока не останется 10 или меньше игроков. А Карл, что ли? Мунки халды крысалар өтеді. Бля, пиздец, нахуй. Это что-то новенькое, нахуй. В смысле? Челлендж? Чел... Хо-хо-хо, тебя им. Поддержка, гарантия успеха. Спасибо, Ромка. Хая Тоханун. Ты где вообще? В городе? Оннук поддерж... Оннук полади, гарантия успеха. Вот это самое правильно, Гайден. Ровно ты. Спасибо, Ромыч. Так. Так, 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 так. Опа, есть контакт. Так, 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 тугулавын, тугулавын. У 6х. Калаганан барарым до. Компенсатор кэтэн бараммын. Оттор компенсатор буллахытна темаларың әрі. Эн ка тох тох Снак тох болуҥ дядянда. Мин да. Ага. Э, хөтөлүм ааспакка сылдьар. Корона кэннэ дии. Ох. Коронование эйиндин. Бля, ваши мне аҕыс юпту дьута дина хөтөлүм. Пиздец нахуй. Аса ты газ ты. Бля, 50 хоһум ёбана. Вентилятор аннар хытым бу наглую. Ага. Үрдэрэ де, короче. Онно үрдэрэ онто хөтөлүм та хайырите. Каникулу. А, ты же у нас учитель. Это вот тоди. Да, да, да. Понял, понял. Кая, что за движуха, мужуха? Хуйня. Тут да да. Ким? Богдан. Тура кипиштер. Сунтарский суетолог будущий. Антаджан, хунтар дежон, да? Чурапчыга, чурапчыга, чурапчыга калам. Хантаджан, хунтар дежон, да? Чурапчыга. Опа. Вот это корячок. Кимский найда. Что дохуя патронов? Скин на потенигны, Олга. А вы, у меня челик. А, хайардалла деда. Он что, уехал? Серьезно? Ребят, давай 150 лайков добиваем там хуйню. Собака... Собака... Скиннер имбалар батас. CSGO да. Э, манна да. А, CSGO бар нere билебин. Пабыга бар, что ли? Он? Бля, мини хытар. Бля, меха урут жа ящиктан бир пала плащ кэлэн түспүтэ, хэ? ПБГ-га манна, бля, он тукам, бля, алтаҥар тыынчалаах буолбута нахуй быйыл. Ебай, он просто так сливай дэстини биир мөөххө. Да, не знаю. Жестко, да? Эрдэ тулаабын да. А? Эрдэ тулаабын. Баша хаҥ атаххарыгар ПБГ. Бля, что за хуета кэлэн түстэйин диэбитим. Бля, өйдүүн улахан плащ капюшоннах. Бар бытты. Хара. Абзан плащ олохт. Кэтэһэ плаща дии. Ол хыналах да? Уникальный маски нахтыта. А, руку. Ага, во-во, инник, ага. А чё, нормально-то не лутали? Бля, то бар пятерка на вообще фига гаджавын. Все. 200 патронов, я готов файтиться, нах. Бля, прицел в бока. Бля, в принципе, зона хаджара эпитте. Ромка, ты этот, на ПБГ перешел, да? Или охто, КСГО хуярик на до сих пор. Да, аска били Хлоя на него паттади. Сука, стрим снайпер эти кыргыттара бити. Киирэн бля күлүү гыналлар иин комментарийга уродтарна. Пиу-пиу-пиу. Здорово, Юра, спасибо за сотку. А? Туохха киирэннэр элэ? Стрим кэннэ стрим снайпердаабатах бэдээн. Пиздец крутой накаар үлэ кэлэр онно үлэ. Дьаадьыҥ үчүгэйдэппэт тухайдах тунах тиийэн дьаһайан биэриэм акайын диэбит. Хаҥар бапылаабыт. А? Пиздец киэбирбитэ наахалах. Хуйня пиздец газ стал опять она. Пока нихуя себе не там день. А то ла көрөн олорон кэһэтэллэр это вот. Эн темаҕа оскорбление эмиэ баар это, кстати. Туох дьэ? Это они. Лоу диэн хайаабыттар типа күлүү гыммыттар. Я себе, блядь! Мин эмиэ нахуй күүлээһэ миин Бля, ойоҕум уоҕайталар. Спокойно ииньэхит. Без пощады. Эппетитэн да. Туоххун эн эппиэттиин иин диигин да киирдэ киирэ. Да, э, тоҕо би тус-туспа оонньуубутуй да уоттар вообще. Пиздец. Пиздец. Эмин эһиэ хабарды. Бля, эн бэҥ тура бараалаҕын уонна. Вот мин мин по Го, мин по таймингу ыдьыма, по таймингу уже картаны читайдыр буолуппун. А? Первый барабыта. Манна кэннигэр хаала дии саныыбын дии мин хайдара. Барыаххата. Не, бля, пятерка надо. Аны, бля, ити хирка бырахпытыҥ инньэ дьоннор барбыттара дии. Машинанна. О, машина туохтика бля. Да, самодельный суши оҥорбута оны заайбыт киһи хада ачыктаары гынным. Олорон мыныр. Бля, компьютерга олорон пиздец ачыктыыбын не да. Николаси да хеха. Самодельный суши. Бэдэ, тэлбитэ бэриннэ. Самодельные суши. А? Это хуйня была. Дядя, доктор, иди. Да, уола, бля, военкоматтан эрийэ диибин. Ола бэһэккэлэҕин диэтилэр. Ага. Тоҕо да? Пятого. Обязательно кэлэҕин диэтилэр. Тоҕо да индия рейтингтиэттэ, блин, уох кэллэххэ этиэхпит индиллэр. Украина ытаһалар олу. Да, бля, хим барбатах хим заебалы дьаллар бу. Лучше, бля, на час нахуй. Барахан кэлбики. А? На час тиийдэ. О хайыым манна. Э, хуй иди нахуй. Челлендж туруттарамын радио. Нахуй надо. Пиздец, дьикэй буотахта бля. Бля, подписчик пиздец набирай, бля, он билэн астахтарына, бля, потом киин өлөр хатыы жер буолаалыктарый. Булта хадьар булуктарый. Закил, короче. Пиздец. За, за, за один килл, нахуй, 50 тысяч доната индиевин, да? Да, да, А да, вот, бля, хайа этилери. Донат это такими ведь? Убей его хобордоохом индиллэр да. Дикий разгон барар гынат. А, просто хайыллара болой, кэлэн эйин ыҥыран бараннар типа, а, нормально бу киһи, если чего бара кыахтаабит те. Балаһыанньа бидде сыарахан диэбиттэр этилэр. Пиздец сыарахан, не диэбиттэр. Ото блин, пиздец. Дьоннор барта ыыталлыһа тыдьаллар. Ый, Бля, үс үс үс. Мобилизация була барабыт один бу соло. Етиспитине. А хули делать-то? Хайга олорон либо барама нахуй. У тебя выбора нету нахуй. Бля, аны хайыллар үһү хаамай пушечное мясо курдук киллэрэллэр үһү дии. А, Ага. О, того, военкомат иин бээтиҥир бу поллана иигин армияҕа анньар. Ата бэйэм баҕаҕынан бар бу поллаххына оннук анньаллар. Бэйэлэр ыҥыр бу поллахтарынан Наада болан, наада болан Ага, эйигин воен морской пехота военный часка анньаллар. Морской пехотинецтэр буолаалабытта уоттар. Икки, икки браанниктаах буолабын да. Спецназ күнү онно морской пехота. Икки. Командирина. Кстати, ду, как-никак офицер была мне вот-то. О, меха тебе халалар да флола, мин подчинение. Фло, здорово, заебал. Нихуя себе буолар. Давай, Фло, кир, штурмна, инделер, да ол бәйті чай елер. Мен кир, бля. Добив, добив все, не Добив, добив, нахуй. Ноктана, ноктана, индин, да? Турор, турор, индин, да, ноктана. Матан түйден. Бля, хантыртан нинья барды гитте хиги. Ото эһи бэм мекка турар букупатта. Та суши ылан кэлиэмин. Ушак бар, Стас. Ууу, заебись. Та суши хайбки. Домашняя суши мандас. Кора катиен туора дода пицца хайбки. Тайды идё. Өчени? Э, хуох болла, пиздец катердебин биир хоҕотоҕун супер мясная диэни. Ммм, заебись. Бля, я бля эптим быһылаҕнаҕа дьиэҕэ сыымнаан аһыаата. Бля, меня котлеты сделала с сыром. Куриные. Нихуя. Кэтэттиҥ да уже. Ох, Хытын олоробун индик. Картофельное пюретин ньоҕойолор, короче. Картофельное пюретин ньоҕойолор. Котлеты с пюрешкой, да. Макарошками. Бля. Пюрешкой. Тайминг, тайминг, тайминг туппатыҥ диде. Хайа? Көрө дьоннор түһэн Э, Макарошками? Заебал, Да, это тавас путурцан хадна хүттэ вообще. То папа голова ты. Танка ирем менеджер. Олох смертельно хүттэ ди. Стример да бүттэ быһылаах. Танканы нарай увлекайся болан кирен барды. Кэнники время. Ну там YouTube канала прибыль киллер бәтте ол иһин бүттэ быһылаах. А то она хоҕото қаллым да ме. Как начинал, так и остался, да? Конкуренция бәтэ быһылаах осена. Мин тостубатым хыдым. По части блогерствоем быһылаах барбаран эрэллэр быһылаах. Там меня меня а там мантыкабын бырахпаппын эме. Биле туохпун блогерством биле ас үйүн өттүбүн эме бу же канал бар заайрынебин нахуй. А? Аха да. Угу. Оллара собака. Здесь можно и. Хайыр уолаттар эбит. Таайа. Туох арена Тоти? Кулинарная арена А, таби аһыылар иһиэр маны интерес били аһалы киэнин аха. Ата туох бар. Бу же канал бар угаттыыр нибин сразу. Регионун астыахха диэн да. Наливаем Да. все. Ютубум атын каналын уларыппыт 14 регион гейминг диэбэккэ туора атыннык. Мин туох оҥоттор сылдьабын, неоновай ону гейминг диэн буотах миэнэ. Стрим диэн. Мин мистер mr.регион диэхэрим до. Хайдай? Мистер... Аббас, бля, да ну нахуй! Так смотри, бля! Детка идет. Башка китэһиги дии Баран эрэ. Махтал, бро, Юра, за соточку рублей. Наконец кто-то донатит. Аба хаалалым тохтоо. Уйдасты да М. Студия снимайдаабыт киһи ити асастаан буһаран иһииргэ снимайдыырга төһө буолар эбитэ буолла кыракый Пока Ким саалынна эми? Ота миигин түҥнэри көттүҥ иттэ. Миин эмиэ. Кыдьыбыттар анна манна. Лявдама. Аба! Хайдла бит. Балла. Господи, гиттен хайдла. Аба, төбөҕө биэрдим миигин. Bir knock. Gel. Суши көрдөрөрө. Маннык суши, ребята. Домашние суши. Слева турар собака. Сырдах заебись по на тох. Огурцы там, Мира. крабовые палочки, заебись. Не хотел ловички. Миты слева, справа, напрямо. Карта турум көстүөх балабыт. То не будет. Ну, дай. Манны дылар. Таптарда. Анам бары. Меткалах. Сарха мет. Кып-кыһыл. Бля, кып-кыһыллар икки. Хойутаан ба көрдүм. Приятного, махтал. Аба эрэн. Ну, Көрү, биһитини специально көрү постоянно кып-кыр уровень дьоннор өлөрөллөр ди, бля, заебал нахуй. Мин хуя пыли нахуй, бля. Гондоннар было. Хайааңара онньолор мин аһыаххан кэлэ. Эй, тебе Мин курдук аһыктак. Тырымны олор. Нормально киһили киргим. Блин, донат килден хасын пицца оҥостон хиэбикки стримҥа. Да, Обычно. Таххана. Потом. Маннык, короче, бүгүн шкалам доната 5 тысяч туолла хасын икки аһыы пачканы олоруун, оны стримҥа олорон заявыннах. Дуа барыхай. Хайда теманы? Ай, кы, бля, утуйбатым не түүн хөпту куртагым ыджа. Топулары не бит, Булар не бит. Иккилэр эрэ битта. Угу. Нормально. Нормально, карта кэллэ. Бля, твердо на ФПС не заебал. Үс сүүстэрдэн аҕыс ФПС хайан турабын. Бля, нихуя. Сүүйтэ харазы кыччаала. Бля, дико иди нахуй. Бэһэ коллегор, эллэрэ күн коллегор компьютер хомуйан хомуйан биэрбитим. А, да ну нахуй. Бюджет бюджет 130 тысяч. Бачча Ада? бар диэбитэ короче, ону хомуйан биэрээн да диэбитэ. Ада? Тымныыстан. Ага, ханнык? 30 3060 Ti видеокарталаах, М, Бля. обычный материнкалаах, Intel i7 восьмиядерный, предпоследнее поколениелаах, Мгм. 32 гига оперативкалаах, Ну нахуй. Аны монитор да сюда, короче. М, Да. Ырдыра нехун баран диэбитэ. На ультре. Бля, мне не надо, хас төгүл күүстээх компьютер iPad бля. Бля, это мин... 130 тысяч надо ведь. Туга түөтүн бес дии. Э, түөтүн түөтүн тоҕус булаады. Өссө түспүттэ. Видеокарта? 3060 Ti а. Вот 3070 Ti хай. Очону. 3070 тону кабада. Бастан 3060 короче на деп. Онтун бары склад тигаттан диэби курдук булан бутум ди. Да. Это мин системнем тэха барайда. Тухон хаяры. Даннайгын. Характеристики. Ryzen 5 3600. Видеокарта 1660 супер, ага. ОЗУ 16, хард 1 терабайт. Материнка ханный SSD. 450. 350. Вот ханны булары. Б да. Ага. Была. Б450 М и не клавиатура. Да, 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 да. Кракен, здорово. Видео турора скример оҥоро сатаатым да видео ссылкатын туруораҕын но көрдөрбө аакай араарбытым оны. Бля, махман футболка бар соевый соус тоҕон астыматта. Бля. Өссө тоҕон биэр, онно бэйэтэ маннык этэ диэмэ. Суйтара маҥын. Оны кики бар эбит. Ангага түсіп лаут. Здорово! Өйдүүгүн да миигин? АКК это не забанили. КСК. Дьоннор баалар мэһэдэ. Баалар. Биир дьиэ бар. Биир дьиэ бар. Ап. Хайдым. Ороо утарда камеда та айққа берин дедим. Иккен үллэр да. Өлөн а? Биирин хайдым диэн аҕатым. А? Биирин хайдым диэн аҕатым. Эс сайдым не бири. Мил, как-то похуй вообще. Не забанили, значит ты стрим снайпер. Всё. Играй дальше вот это говно свое, кску. Да, выйди. Түт-түрүт-түрүт-түрүт, түт-түрүт-түрүт-түрүт. А СКС, СКС, СЛР, СКС, СК. Не. Говно диин да. А? Кыз говно диин да. А, это поднадоело КС уже. Аны туран баран ылабын да салырбын. Оны оны. Кыз ары предсказуемый нет. Ага. Ылатар де. Да, вот. Сен аньяпын. Просто билем. Руку контр этого базаров нет. 1.6. Да, 1.6 как-то оонньоон көрүөххэ баар эбит бары. Урукку наһааны Италия. Сервердер бааллар иһитэ. Бааллар а. Тера, Тера я один мигин. Давай инне стримна биһиэхэ биһиэ эйигин админгына утиин диэбиттэр. 1.6. Классика нема баабылай. Онньохха барата. Ладно. Оонньоон көрө. Ребята, көрүө этигит та CSGO 1.6 уруккутун, если постримили. Ха, ту ки А? А, эргиэн эрэлдэ. Баалар мия. Бабым. Ханна баҕаас кабаллары? Баалар, баалар. Мята бар. Истиэнэ через. Ох, бир кирпича бар, айдарма. Ага. Нок, кистес. Оксама. Бронялан. Ну, бля, наконец-то бронялан. Понял. Корек. Кихитехер. Была. Едет. Тахны. Вообще. Коряк. Снайпан тугай. А, блядь, коряк. Прицел. 2х. Тохто, тохто, тохто. Аю. А, добивать даст тоді. Ай, бана. Да, пошел. Тут 4 х Ладно, сразу next порядка. Это лаутер голографын бара астым тата. Бля, меня, блядь, сыга тестом, потому что, бля, коллиматор по точка один нахуй. Бля, а это булан горбяди мне, бля, песок-то. Корягына хайбака лучше. Здорово. А, мин шот первый тебя корягина. Да, эти коряк интересно, батик сбривай дир был нах. То шотает, то не шотает, нах. Мне пощечный, то духу надо. Чажей было. Что, чего? Батантас олдо день ты тух. Перезарядка түргәдер. А, он набитте. Пощечка хамаши. Бля, он хатыр этим туохтар быт корейская лапсалар быт ылыр хыналахтар быт да ёне. Биләрне хос балахыты. А? Блядь. Биләрне хос балахыты. Мейига хайар нака хыта бля. Ох, лык шканнара тихаган разы. Аны сен кабидин бары, каракиттиго. Наңарын хайбыдым атак. Ин бабыда. Бу бия быда. Харатын хен карара пиздец. Вообще туши свет, бросай гранату тебе пиздогинь. Меня не настанем где туалет тохон келе. Чээрэ, я тута. А, бара, бара. Чэ, манна түһүөм. Я полетел, жесть. Котлет с пюрешкой кэтэрдэ олорор да фло. Макарошки. Так тайминг гыдьы хайабата бутта. А, это ким, эй, хан кимера хаңарыйын диэн аабытым. Хаңарбат итти. Хайар ки хаңарата буолла дии. Бля, уолум туоттахым хаалбыт. Угу. Опа. Ну, блядь, гребаная. Да, лыха тоже подойдет, подойдет. Барья. Тугулун. Ice, ice, baby. С третьего лица он Юрищева вот так-то. Чё это? Да. Спокойно, Саня. Ханнык еще онньуу баар эсэ онньуу түһүөххэ сөп. Сутарга олох дьаабы. А? Сутарга хамай куһаан булла третьего лица. А то пабыгаан бастаан с третьего эрэ тахтыбытар. Аа, бастаан нугата. Да, мин компьютербын хайдара мафиялаан хайыннарыахха эрэ. Кыратык. Туора токкуйда. Стас бар дии. Стас Донецкий билэр бит. Да? Донецкий билэр бит хаанара. Э, Кини хайыхпа. Мафиялата кинини мафия да. Это мафия да диэн буолар. Скидка де. Скидочка. Эмбир тухтыгу. Знаешь, никем бывшего не бывает и не бывает. Як ауф индекет. Эмбиртен хайы дыллаба. Да. Бля, тура деревом у нас. Бля, 2080 топовой была, как имбир, блин. 2080 это. Либо видеокарта. А, хас гигалай ағысты. Ағыстағана. Охлаждение маша тота. Политической. Еще хосту. Итипятин, Улахан корпустахын, тура корпу, корпу мені каравай вообще. Не? Корпу миин каравай мені. Эли хайта это. А? Майда. Эли майда. Тергелехти бу. Караки корпуска салгын хайтыралар бу. Тан таква кара. Эли муньюлла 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 ман. Со всех сторон де. Да, мантыкабын алтоңга тылыхпыт такая. А барар да. Барар бу спокойно. А? Аска барар. Корпуни атын билэн да бардым. Әрі кул. Аны кайдан көрүп канады. Э, алтоңга дем батыр мыдар боллақатын алдың де. Полный комплект алын да. А. Системный блок. Э, охпа. Э, да ну нахуй. Он на ту на стримный. Системный блок. Системник ради. Бля, аңардас камера 15 тыһынчалаах тена. Время. Так, надо заметить. Лина, видеокарта олор таказай бис процессорым еще ебатта. Наха вот. 6, 6 ядер сила. Разим 5 да. Ага, 3600. 600. Бэшка 450 да. Ага. Аны это Asus то то гигабайт то. Эй, билбэппин. Гигабайт было. Это хада көрүннэ. Кара да халан кехту. Хараҥа халлаан киэх. Хой, ари батам ыраатта. А40 буолуо. Онно GTX 1660. Супер. Супер. Либо с доплатой это стоит крутой компьютерга. Вот. Терабайтан жаалып. М? Главное про процун. Видеокарта. Онна тугун. Материнка. Материнка. Коряк көстүбэт да. Коряк. О, ханна анара туох барахтым баат. Онно хоплаат. Так. Ryzen 5 12 атын жыл. Бәт. 3600 да. Ага. Это супер. 1660 супер. Бебе сине образно ведь. Эс, очень түспүт Чөпчүгү топна 6 гигов. Смотря ханы охлаждениялаахтан. Эн тоқтен өтө болду. Нафиг я. Аса срок ту гигабайт ту Гигабайт. КФА 2 анде кут ба башлады. Гигабайт, гигабайт. Гигабайт ускайды. Гигабайт плашеп чыгылдады. Ким да? MCI диэн этэ ду. Бас бендет билтетер бары. Икки. Иккилээх десе. Иккилээх булана. Гигабайт бота болот. О, здорово! Нотариус, здорово! Какие люди в Голливуде? А? 30 иһинэн буолар. Видеокарта где? Это нормально, это бегон. Биһин биһин чолла. Материнка тәһүт болла. Материнка мгна лата. 350 булана. Б450М дуким дуге. Тун көрөк надо. Производители. Ну, ба, главное. Asus ту гигабайт ту ASRock ту ту не. А. MSI диэн. Сайт. Сайт. Тупой тоқта түстүле. Ага. Мен запчас бар, металланда. Туох баарый? Материнка бар, прос барында кулер бар. Туох проца? 12 ядролар прос бар. Ханныгый ол? Ryzen 9 5900X. Амба, соны хас миллионга берем брат. Именно это. Бәдән хәдәт түйден күтіп бар. Амба, ну нахуй. А то кет. Видео дейді. А, аны то то бәяр кәтәпәтәккәни. Или все крутое кәтәпәтең да. Там- Intel да. Комп. Икис комп ми хаджам. Тоққа, атыга да. Бәбә. Нихуя себе. Мин хавдак бодак буламчы. Мен киерен хоми хат. Пока кыятыгын. Ымсыра бынара хайых быны. Онно битте. Ымсыра кыхтах. Ла, бачча стримныбын, стримныбын. Бля, хүс тыһынчан хомуйуом диһан аудыма, били компьютер обнови гынарга. Дальнейшее, чтоб стримы проводить. Уже, бу компьютер уже, дальнейшее стримнер уже кыян проводить пол бакола нреллер, уже кый бакола нреллер вообще. Это, блядь, уже кый бакола на стрим нам битере. Обновись контроллар бытаатар. А? Хатыр оонньуулар бу барта обновись турар компьютер мөлтөөн мөлтөөн Ата компьютер мел бля уже Counter Strike FPM 105 эрэ буолбут те. Блин хайырым ол ол компьютер ол тобуктаала нахуй уже хаччыбын бэйэм хаччыбынан хомуйбаппын уже нах. Пизду. Да, Туох монитор-дахны? Э, мониторум лок диэн уонна Acer диэн. Аок да. Пикселлэр умайбыты сурук ылбытым эс. Бартым пиздец нахы хаччы ыгымынан хомуйбутум не нах. Здесь ась. Компьютер ылан халы хаада бит. Блин сыгырыт. Ылар кыах нах. А так фло бэкэ тебестеді. Бля, пиздец нах. По таймингу. Абрамыт ки. Бля. Хастахыл стрим найди. FPS Steam обновись полностью. Пиздец. FPS, FPM пиздец уже нах. Кэхэнэр уже. PUBG унин пиздец хордоновын уже он юрбер. Орох моментлерге. А низкий раунда барта. Естественно, валлай. И то тёрду. С низкой. Лучше 5 не да. Steam help help жрет процесс. Туох чигин? Мени мен низкий который хорохтор. А, то шутердара ваша баратыгар низкайга нюхтакана. CSGO, ну, буаны, Warzone, бараты низкайга. Режим киберспорта. Ага, режим киберспорта. Бия, онтон улахан, на, то, жа оллай улахан. Мы ультраға бадақына оккатар ки көстеп А, хуох боллай. Туата хуох. Доктор, новичоктар ны кабулады. А, Это, это зохан он ката бартын 2К на ультра. Ну, нахуй, он ката, она не, не играбельно. Жа кэхэ яган бу. Ну кулла. Женназ знаток для была. Оннук ба. Ничего менять не буду. Багар биир спонсор булан ылым на, на системный блок. А вдруг вот спонсор дыхтару. Бля, сүз бөхөнгөн системный хомки заебись пай, бля, бес сылга тиерин курдук. Ё-моё. На була. А, бес та сүз бөхөнгө. Олох таңы даңа хемете на, олох. И все на. Бес сыл спокойно. Бля, биир крутой это спонсордар бары крутой донатердерин бары көмөлөстөхтөрүнө бля оннук сумманы хомуйдахпытына бля хомуном это все спокойно. Ана аны кыра кыраламаны хомуй харта кахатамат онтуган хим бир аска туохха бара турар. Надо за один-два стрима хомуйар курдук. Бир күн маны хаям баран быым бартын оккаңар потом ылар курдук. Кыра кыралаан күнэ иккилии тыгынча тыгынчалыы мунньа харта мунньуллубат кыйын хим бир аска онно манна бара турар каччы. Ол иһин надо... Донатан икките толбуда бата үстеді. А? Шкала, шкала үстө толлады аска. Я канаты. А, ага саңар тыгынча тиби да. Ол не ме хайбытын да. А, хох, ол не кыра. Ол ол эрэ 2 күн подряд это. Ода үс онна шкалам биир тыгынча теди. Басты күнмэ. Один, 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 один это, да? Тоғыз, тоғыз, тоғыз болбута. А, тоғыз, тоғыз. А, тоғыз, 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 вот. Беш үш төрт мен хайбытым. А, ну. Ким деди? Ты кто воин не этим? На, на, на. Стрими көрдөн биринчи. Флоп деп Мин ким, мин ким диэбит. Дюмбос диэбит. Мин билбэтам кимин. Бу кин саайыбытта. Хахаттан Маны Таптым. Топ-1 да. Ылбыппыт а. Эче. Көддүк. Кая? Кайдай котлет, кас котлет кататтың? Еду үст. Улахаттара. Кайда? С пюрешкой? Пюрешка. С макарошками не диэххин С пюрешкой. Сена наһаалаата. Туох да? Наһаалаатылар дии ас астаан бүгүн. А, чоккай Оннамат батахта. буолла да. Бүгүн киһи махтаныахха наада. Үчүгэйдик үлэлиэххэ наада, мантан киэһэ индиэххэ. Эйиндин да. Шел бата. Сим Стивен да инди хатаат. Стримга сим сайдах бата элбэх киһи көрөйдө. Биирдэс таска стрим буолара буола диэн. А, дьэ, мин эмиэ. Да. Э, бардыбыт тоже. А, баран, прорывтаан эрэ онон киирэ. Илери көрө турабын диэтэ. Задержкаң төһө туой да кимчик. А, ыйытыма ини. Атай миңге ме баараттара бар. А, явный был. Нормально да. Үчүгэй а. Эксперттар быһаарыахтара. Суши ген сиэтиҥ да. Э, домашний суши оҥорбуттара дьиэҕэ. Аны кэтэттим. Домашний суши туох уратылаах буолар просто сушиттан. А, ох, потохто. Наоборот, үчүгэй, ба домашний гене, а? А то тоҕо домашний диэни. Ото дьиэҕэ оҥоһуллубут суши диэн этибит. Бэккэ баарда бытта. Коротко и понятно диэн. Заказ игин ботах. Уже Инник уже вопрос тоже оправдать. А так где мацкултура делара? Көрбүтүм а эти дефолт Да, коряк надо ведь. Или хотя бы минька. Бля, бу туох та хаддара хуйня самочувствиелаах дьон. 4 икс найдем ваши. Иһэр. Иһэр, иһэр, иһэр. Халайааһын баран эрэ, манна тачка турар эбит. Өр кэпкэ баран кэлэрим да. Москвадан баран кэлэн Бу тура буолуохта. Аһа. Үөһэттэн истиэхтэрэ диэн куттанабын. Үөһэ бааллар да олороллор да үөһэ. Тим скачочно который хонюс хонюс буолан. Понятно. Ол киде анны көрө болуга. Тура аба ла биир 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 тыһыынчалаах аба э, тыһыынча биир мөһөктөөх хор ороньуум сыыра сылдьабын. Онно атыыласпыт киһи донат хомуйуоххун. Ааһыллыы этэ. Э, ким эрэ диэн ааттаата көрбүтүм. Оттон чисто по кайфу хаан снорааннар хайа. Ото хоть завтра. Барабыт да. Миэхэ оһох сынаабараанда. Эс. Бар диэбэтэҥ да. Аска стаска снука таапыт тааны хаябыта. Ото Отайын Стаска спонсордаан биһиэххин. О, через, через казахские деньги хатанар бытта. Аны? А? То? А? А. Сам отказался, де. То мин кимчик спонсордыырын кэтэһэтим. Ээ, дьэ, бля, кимиэхэ ким спонсордыыр эбитэ буоллар диэхпэр дылы. Манна тохтоото. Баара көрүйбүттэр этилэр батта ким спонсор. Ээ, бля, ол хүппүтэ нах ол киһи разы нах. Бахай тоҕо да? Киһиргээн киһиргээн матаххан бараабыт. Номер картаҕын ыытыйын диэбитэ ыыппытым иһин киданиигин ааспыта. Бля, таһырдьа заебись сөрүүн буолбут чекет. Таһырдьа чокка сөрүүн буолбут. Ана? Романтик, романтиканан эппиэттэһэринэ бала. Аа, батта. Туох буолбата буолтар хайыахпыт эбит. Бля, гони гнана, Димбуш, бих минус бих романтикалы так выпадта, бля, хырылы ёк. Кыргыттар Кам булла? Биrini кытта булла. Түүн, бля, прикинь, нах, олор выпад, он романтикалы төһөттө де, минус бихинга таһырдьа хаама таҕысты утыр, бля. Ой, деп өтөттө. Бара хырылаап ыытыгын. Кыраттан да бери киһи. У меня гости. Слоник некий. Одум. Метку поставил. А, рахти. Вот көрөн. Тыккан Ага. Инде гость буллан диде. Маңгыты серидан алып бутуоттар. О, мтакко деп мана. Абас, а, блядь, гандон бар ведь читер, ебаный в рот. Хотя не хайр иде. Бля, уки репорт тубы раза нах. Не хайдахта таркы вот. Тим скоро болтун онюра этим кистян онют. Ай. Бля, та- Ксава коня, ксава. Давай идем. Көрөлдөр ол, а? Дебат. Мансит как бог тенкин как бикта. Чему-то папыт. Тара народ, олорон кәпсәтә түйөккә. Тух одун. Капсан, капсан. Ним bu şurada kaldın da. Дәрә. А, ким да бар я багар ба пыгла, ким да сто тоха директка хуруй батах шашлык ты басса дигән җирдә. Олата, олата что означает? Бэбит барут. Бия хочу бэбэ барар бутнах. А? Ya bu. Хуйня валлай. А, такаляны. Ото билген он тыгынча хомуйон биле на ход ноги он на граза гастып. Бүгүн хас хас нөйү. Хомуя хуки качы качы мох барарга. Хомуя хомарам барых мында. Атын душак буланаки. Нагло. Номер. Хан. Бля, алтон киилэ диэн биитис кыра киилэ дииллэр. Ыччаттар алтон киилэ аһай саатыы дьон. Кимнээх тыл? Арена тылы. 11 киһи хаалбыт ыксаам. Дьэ скып кыра диэн аахый. Алтон киилэ диэн, бля, 30 киилэнэн кыра диэн миит. Хас буолун да энда, Стас. 110 иһин Үс кэтиэликпин тоҕуон аҕасыйын буолуох бля эми. Тоҕуон Сентимелик икки түлүкүн да ол. тоҕуон буола аҕыан тоҕус буола сылдьыбытым бля онтон эмиэ поднабрал же есть же да. Сылгынан хайаканта. Труба дело бля. Тоҕуон киилэ тоҕуон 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 икки тоҕуон аҕасыйын буотахча тоҕуон иккиин диэх. Ии. Вот это киилэ диэн пиздец разница а. Эттон киилэлээх уолаттар 120 киилэлээх уолаттарга вызов быраҕаллар баттар. Чё за хуйня, бля? Өлөллөр bunна, бля, эти оҕустаан. Били Петр Ян курдук дьоннор, бля. Фрэнсис Гануга, бля, вызов бырахпыттарын курдук. Ыһылла-ыһылла баран түһэллэр. Ганну диэн дьиэ киирэ. Бля, олох, олох диэн, киһи олоҕо диэн пиздец. Бүгүн баар, Хас олох хас билэ тоха дидин. тоқта. Бүтэн баран олорор, бля, бинде. Нам түһэ алым был. О, собака не это бата. Олорда да. Ол флешкаламат айттан да. Ыраах хаустианаабытым. Киевская чөчени кыттара хонньос да хонньос буоллаҕын Баска, бля, извращенец на. Он оригинал, он не был диэн. Баскалары да. Баска, Баска диэн. Кини быһылаахпыт. Кини кини ати Баска Баска. Ахтара. Уол бар үүтүн оҥоро сылдьабын. Та блин, рейди баттайым. Стас, Доня кир. Бар бу киирия. Куби ханар. Куби. Аннара бардыбат движуха. Что кирен ебтей. Донор косты тахсын деді. А, давай. Тимска урут балтым уонна эдьиийим семьятын өлөртүүр этим кистээн оонньууга диэктэр Ичики одахты өлөртүүр этим ол. Откровение киэте болор тугуйда. Энни хайыкнара бит. Хараҥа хос индия курдук. Душевнай кэпсэтиилэр индиэн Хараҥа хос случай кэпсэтиинен. Дискордка онно киллэрэ-киллэрэ хайыы дьааммыт Өмөр. Дискордун пароллар. Мэнэх Олоххо буолан ааспыт темалары Тугата? Движухалары диин. Уох уох эн хайаам мин контент күйдү Таккайда, таккайда. Душевнай кэпсэтиилэр. Кэсиин элбэх да. Хайар. Базара не по. Норуокка тиэрдэрим тиэрдиэхтээҕим элбэх. Ас. Аш. Аш. Кин, битэр, секта хомунан А, пиздецкий. Компьютерин чаанырда бите. Биден. Аны кэпсээн биэриэм дьоннорго. Оттон туохха албыннаттараллары не кыды. Туһалаах информация. Манна билигин хас киһи олорор? Кимчиккэ үһүлбэт оҕус киһи. Түһэ алла дии. Оттон оттон киһи олорбут. Утуйа бардылар быһыла. 30 киһи атамиһим да. Эт? Дыныгыстан сборнай собранный системник хаан далма. Ээ, он ото компьютер то атыылыыр сиргэ барыта оннук ба. Отах барытын туох бэйэҥ таҥыаххын наада лучше. Сен айстаан кэлиэхтэр. Аа, аны ыйтар да. Онно курукка хоҕойта. Курукка хо. Лагеря хадьата. Буолук. Кэнээри кэнэтин хапсана сылдьар буолуохтаах. Шоу буолар да индирит. Кэтэ Ким этаҕаный да? Айстаана. Ханна барый? Лаар оҕо лааҕыры көрөт. Онно бардо тиэдэххинэ киин. Уон бииргэ дьиэлээх Кии хаҥарды ишиэ буҥастаана. Ээ, мин явно барбаппын. Хаҥарды хаҥаларда. Хаҥарды хааланар. Ра потеря пакетов бара битти. Барыбыта көһө дьэр бараапта. Мен хаһал. Эмиэ барта. Это би оружие тиде. Мен хаба. Ким эйиэхэ да ити? Эм бэм хайд. Онтон диэтэ оружие. Ылай аллым стримна. Юмпи Тоҕо да? Чаатым үлэлээбэ, дьонум таккан бараал таска тиийдим. Инник буоларна со временем. Издишка профессии диэн ааттанар ити. Антыкаҥ туох курдук баа, эмиэнэ курдук ба эйиэхэ. Оннук ба. Эмиэнэ төһө даҕаны ылай сылдьыбытын иһин оҥоруохтааххын Оннук ба. Киириэхтэрэ дьулиин. Аһыы барбыттара буолуо. Таһыы барыахтара. Утуйа бардахтара. 12 боллут. Ийэтин били утуйар ыһытын көрө ыһытын утуйаалар еще баабатахтан оҕуруот. Аны именно били туох оскуолаһыннарын хагараан Кыракый хаос. Привычка кииралар долларга онно естественно утуйалларга. Еще баабат. Регион регион стилин таһарбакка хатан туйбатым. Аа, Да хайы деви. Бу вообще Парадайска дьэрэ Парадайска бар буоллах бит. Оҕо тоххо что ли инне? Үчүгэй. Шестерка алын ким. Э, миигин эппит эбиккин. Шестерка миэхэ бро. Кэрэ, ребята. Давайте, челлендж турору. Так, олорма. Пока тихо. Интерес бар олорун курдук. Да, атын онньууну нявки. ПБГ надоело уже она. Human хайабытың да димбуш. Оо. Тох Human? Бля, качай. Human Fall да. Бля, ага. ага. Туруорахи били. А, блин, снова сайым это. Снова пиздец качай бля, меха. Блин, даже ылам бердахана да. Ота мин эме удаляй дастым мне, качай дурох мына. Кой диви. Бля, Анна. Он- Уже пиздец крутой массыыналардаах диин мин. Ээ, суа. Туам да хуайын. Баар эйиэхэ эмиэ босхо биэрэллэр. Ата билэбин да. Бастык бастыкы туох пиздец галакты. 30 гигабайтах эбитти. На час бля качы деревит ладно. На час олай бу бу. Не будешь. Хилитте. А? Мукарка ганна ста загрузкалыхпа. Установкалаабыта э атыыласта да. Э, ты бүтүй ста. Платформаны. Ким? Стим, стимовской дууту. Тише. Там булар олодоннук. Мар бу А? Эс, булар. Эйене стимовской да. Ага. Ким Димбуш эйене? Не токти. Эпик да. Epic Games. Э, булар. Мата булар уни. Кина мульти булады. Мульти булактар. Сноранда. Канада неме этте. Ту это не мульти. Атын Steam онда Бартыгар бассар. А, бартар би онячу бу онячу бу. Чиолри лора тоте били би онюр бутугар баран онюр бутугар. Зайбал. Мар чивлери атын топтахын диэти короче платформалар. Та каяпын не та били. Так заебись онюр бля. Тох. Чиолри. Ну то тох та де. Мен Стас вери де вери. Чивели тох онютай. Хавландан хайсан Counter Strike. Айва. Ах там браза. Э. Иди заебись бля Аллах. Да, да. Это ылэмэте. Бля. Аа. Диди килом баран. Кын лахпа бит тыгын чалахти. Ben bu hayalleriyim бля. Каян бәрекенен көрөп та. Э, хайолорун а. Ничего, да, мен подсыпался олым пабыгыттан нах. Олорон кәпсетен түспәп битте, олорон кәпсетен. Онюлары көрөн, бар установкаланан, а? Опын. Барса başka люди да бля. Kimi бля? Бля, регион заебал, кини ты выйди. Ата өлө сай катылы время она. Сая, сая ситкини. Сая бис нах. Эдежер, тебе табы контроль. Вот сука, кеми тай, та вот сука. Детский. Тура тура. Рахтан. Тенем барат. Турор На 200 метров. Э, лях, прицел мух миха. Похуй, А, бля, по- уровень. Та похуй банах. Коллиматорны кисе хата, коллиматорны. Базара нет. Коллиматор бары бары тугуна. Ай, прицел гытын барган да онда. Меха хуа, коллиматор ара. Тугуна хаджым бу. Тугуна хаджым. А 6x брагын. 6 брак брак брак. Тохта, тайыкка бастам бля заеба. Мен бу тугум такалата, стимум такал. Тохта. Дуэль нахуй. Аны агды. Аны пиздец кестебетин. Э, тохта да. Э, хада, ота хадна бар гыты жаре жетиңде. Атын көстеге такар атам. А, Сайым истерди. Эмта бля. эмиң бар да. Так тапта, ойогуста хаялар демейинде. Табабын. На коллиматоре да. А, ну полай. Хара көстө жау да. А, Авас мергалле да. Мин көрө хаджыр бля буки. ка? Кемер кемер прицеллады. Меха по-честному. Мен эме. Бүгө кайып токту. Эбе хапы. И бля, мы. Пустан, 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 пустан. Бля, Димуш террор, Энди. Бля, Димуш, гаста. Эмтэлэхтэ олорор, бля. Мин, мин уже бүттүм. Бифте хытын Стойно. Раза жалоб. Кere Абас! Ама табыллыбатыҥ что ли? Аба, бүттэ лах. Өлбөтүҥ да? Көрөрүн курдук. Таха хаалла? Аа, диэн тында. Аа, бля, кып-кыра хаалбыт. Буолна дии. Тап, тап, таппатым что ли, эти хайырга. Тара. Эмтениң баран. Буолар диэри кэтэһэҕит. Ээ, это барар буоллах. Эмтэннибит бустанныбыт та. Тара, тара. Целый опыта. А, это коллиматорынан эрэ дьон. Чара. Бля, бу киһи тугу эрэ хайыыр өйү Хантахынньык табык О, те хайаабат де. Малоподвижная хамсаабат алиһин табар. Аа, өйдөөдүм, өйдөөдүм. Бииргэ турар. Тугун хаджар эбит. Коллиматор. Наузумиин биэрдим даҕаны охтубата дии. Чэ, хитэрэлээбис. Айха. Наузумиин биэрдим дии. Э, сэки сиэххэ мараанда. Эшка бар да быраха. Наузум биэрдим, хова. Табыллыбатым что ли, наузум биэриппэр? Табыллым. Хайари, миин баран лутайдари. Тара? Бля, надоело PUBG. Топ-3 кирбиттер да болот. Топ топ-3 киирбит, а? Бүтэһигэр диэн этэ. Иккere, эһүүр бу киһи хаалбыт от. Да, уон бырыһыан уже качайдаабыт да. Ноурааннарбын. Да. Туохтан хата хата бэлбэкэлии түөттэ. А? Булар да диэн. Ноурааннары да. Хаяри Димбуш. Киви кошелек бырыгыхха надо, казахская щек. Баста. Стимынан ларынан. Ага. Стимге төни. Көрөр. Көрөм эрэ. Эпикка тоҕо чипчиги балаҕан. Нураннар. 1009 1099. Да. Ото хас хасан сноураннерга барар буоллахпыт тя жестоко. Тахтара чэ эпикка киирем эрэ. Бля эпикка ханна барарым билбэппин заебал. Ото эпикка аты атыыланар буотахта. Ага. Манна курдук Steamга курдук буотахпытта. Би аска ми бля хайааппыт маннык короче. Онно хуй да барбатаҕабыт да или барбыта да. Здорово. Да, ото мин дьигинэн ити онньугун ылыах марааны спонсор баара буоллар ылыам этэ дьигинэн ити онньугун. Ханныгы? Ото ити эп баарын эппит онньугун ити. Болар ити. Бля, тыгынча биир мээхтээхти. Бу көрү ким эрэ диэн оонньотоххо дии. Танненберг. Ханна ханна? Эпик Эпик сейчас бесплатно ини. Көрө. А, ити а, ысылаһыылаах онньу. Ылбытым. Эпик та онньуулара босхо ыллаһарыт. Көрөр. Маны хайаҕата дьигижик таны. Тана хайа. Стивнен хайа. Ата хайа Стимга эн туохар кивигер барыгыхын надо баста. Ким эн Стимың логинын этий? О кини сразу эйиэхэ быраҕыаба кини хаччыны. Киви кошелегын анара бар. Ата билэбин кини кини эн туохкун указывайдыр бо счеткун логингын указтыр бо чакачча ийэ кэлэн түөр. Стимыгар он хурьер, меха простой бо. Көкөр. Төһөнүй? А? Төһөнүй? Ты бестенче табрайме. Тоҕон тоҕус ата туу. Ну, раннер. Да. Мигин добавляй дари да. Эпикка. Оннооҕор гини. Ким диэн гини? 14 регион ют диэн эбит. Блин, ыытыа. Хайдах уруллар аны хайаары Ба. булуом. Ба. Тоҕо Юту диэни? Ютуб диэн. Бля, где логика дип. Бу кэллэ. Бля, бу Сифу диэн онньуун ылбыт киһи да. Эмиэ пиратская ла. Коннявай да. Ба, Resident Evil бар эбит да. Ким диэтин? Э, Resident Evil. Он төрдүс регион. YouTube. Ха? Steam кошелегын пополняй даргытыгна. Э, нигинде. Тохтары. Ю диэтин да. А, маннык. Эпикта. Отон Ю диэн да. Юты диэн ити көрүй туох. А, ити. Ыппытым, ыппытым. Юты диэн YouTube диэн буолаллар эбит да. Мгм. ИКТ диэнтэн кыларын умултар диэн санааччым. Баар диин. YouTube диэн эбит. Произошла ошибка. Лерена. Произошла ошибка дии турар дии доктор. Эн ханна атыыласпыкка тиийдэ? Тоҕо? Да бу туора онньуу табаардык куклы диэн. Новая королевская битва да хайдах. Да ханна атыыластың Steam'га батта дии. Эһиэхэ барытыгар Steam'га бар батта дии. Олох кимиэхэ Эпик. Эпиккалар. Эпикка хайари димуш буллуҥ да? Булан булан добавляйдаабыт. Мультиплатформа буолтаан буолуохтаах. Э, булар булар бахадавай ким ким. Бастаан А? Иран булсан көрүгүтүй. Тохтар ты мен установкалын отурар. Өрөйдө. Ростелеком диэн хайҕаабытыҥ. Тоҕо? Удаляйдатаам немин. Отбордаакылар. Угу. Valorant хайда говно ба? Говно улар. Бля, Человек-паук это он на FIFA 23. Атылаһары да. Аннем этемин. Ла хаһан таххарый Человек-паук? Биэхэ запрещенный, короче. Эй, бля, хо, а так Санкалатор. Баар так такыбыт. Тоҕото VPN холбаамматылаһар буллан. Оннук да хайа баалаах. А, хайыр, хайыр VPN. Регион загрузки олардан көрүөххүн. Скидкалааҕа бүттү, бля, түрдэн без бырыһыан. Туох? Человек-паук та. Ноораннар. Хастаҕа. Да, Стас. Точно не круттахта. Ровно эти Стас Флоу диэн инниттэн ыытаан. Ону буолуохтаах. Аха, инник уруллар. Үөһээҥҥэ справа хуруллар билэҕиммит да. Миэнэ валла туоҕа туох бар атын атын манна точкалаах биир атын да хурулла сылдьар. Ити үөһэ справа туоххун ыытыаххын наада. А булуоҕа мин ыыта сылдьыбытым мэнник. Ник ким буотах били киирэр туоххун хуруйаҕын били логин парольгын логиҥҥын биэриэххин наада. Кивиннан тугунан ыытаҕын боростой еді. Кэллэ. Уу, аҕыс мөһөөх 95 кэллэ. Ас. Аха. Аҕыс мөһөөх Бэйэм 95 буолла. Ото эн көрүөхтээтиҥ инньэ көрдөрүөхтээтэ туох без комиссии дьигинэ. 895. Вчера, ребята, 180 лайков. Ас, тоҕус хас эрэ диэммит. Вот кошелек, подожди-ка. Лотер. Ок. Егор Гейм ол онньуолар киирэн дорооболоохха. Фул гайс, били биһи онньооппутун онньуолар да. Ханныгы? Аҕыс мөһөөх 95 Волга. Волга киирэн рейд рейд танаһыххара. Я, я. Зарейдим, зарейдим, ребята, зайдите. Лайк табаттаң Олга киирэн. Миэхэ халсыбат. Киирин киирин ссылканан, ребята. Киирэн лайк табаттаң Олга. Кими, кими, кими? Егор Геймс. На нахуй. Егор Геймс-та. Мгм. Хаман Регион, здорово, здорово. Ха, киирин ити даппайан болор боккаат, ребята. Бля, what the fuck. Аху, нормально барыт. Киллер вон, бля. Пососи, пососос, нахуй. Э, блядь. Нахуй. Киллер вон, айка. Нет, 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 нет. На. Че ты хотел? Че ты хотел? Киирэн лайк табаттан бериң Олга. Тугу оонньуулар оройда. Билбэтим, туора оонньуутун оонньуулар диба. А, б, ме пиздец хараун. Бля, пинга ёбаный. Мепте. Мен Бастаан А? Төһө буолла не? Миэнэ да. Сноураннарым да. Бу, хүрбэ үс бырыһын. Итэн ылаҕын да билигин. Та эн хитаҕын ба, эн намного түргэн ба, мен та. Хаста төгөл түргэн ба. Донаттан подпискаланы. Зато качества нету. Да. Здорово, здорово, всем здорово. Интернет буо. Билин хайыраны. Макс. Корзинам ханна бар ты, бля. Кэллэ да көрөр. Ок, Макс тугара алар. Кидде кидде. Махтал братан от души. Сборка гелика, аналог Лего от... А, от нахом ялралар де. Корзина бар ханна киремин индемин. Подождите-ка. Оннук эбит. Оннук кэтэрдэбит. Оннук да. Добавить тин просто. Америка ибаныптар, Америка ибаныптар баалар да. Билбэт эбиппин ээ. Тугу эрэ көтүттүм быһалаах. Hello! Лайк прожимаем, соточку добиваем, Кимчик дорообо. Уолуҥ бу Лего хомуйа олорор. Утуйбакка. Лего. Кытаанах хассын хассырдааҥҥа бэлэм буол. Эс Качады удун доктор. до утра диэ. Аты билбэтим ээ. До утра диэҥҥэ кыдьыктаан. Баҕар оонньоон этибин. Баҕар олоруом даҕаны. Премиум Көрүөх Edition даҕаны. бардан ах. Көрүөх Атыластыҥ да. Здорово, Алексей. Купить для себя. Премиум диэн хайырыйда. Ээ, улахан разница. Не, ая машина болор дополнительно. Э, дии. Он он лаңна тылаха. Качоңстон. Код подтверждения. Ага, ага, вернуться. Онна грузы, онна грузы иглан. Благодарим за Уйбаноптар, кстати, эти уйбаноптар диэннэри туохха көрбүтүм ээ. Ютубка булан көрбүтүм. Бу кэллэ. Биир маннык прозрачный. Бу Ылбыт эрээри ханна тоҕо загрузка диэн буолар. Хайдах кини микрофонун маннык гынан баран маннык турара. Ээ, кини маннык ойоҕостон турар эбит маннык. Эй, сук, бля, ханна баар Так, бастаан олордоххо. Мгм. Установить. Маннык гынан баран кини ойоҕоһунан барбат эбит а. Маннык что ли? А, маннык те. Хайдара. Бу бу диэккинэн туруордаххына иһин. Бараһатыы курдук буолар ол ойоҕос өттүн. Миэнэ хоччу тоһук баайдык турар. Уон бырыһан буолла араас. Э, скыдьык да. Хуя киһигин дьаһан атым. Здорово, здорово. Миэнэ да? М. Ээ, үчүгэй хатып буолаат. Бытаан бытаан тады. Уже биир бырыһан буолла. Муну блогердар бааллар да? Быныктар хайдах Саҥардыы бии быһан дьикин. Алла ата колос кытхайан киирэн барда били. Кинилэр да точно. Хара-хара. Быныктар кэпсээн Америкаҕа уруйахха өскөтөн буолаана. Көрөн бүтэ айтта. Максима 11 12 мегабайтын хайа турар секунда. Билиэн ханны хаддай. Улахан быда. Быныктар. А, кинилэр Улахан баҕар ымбы. семья эҥин бөҕөтүгэр аватаркаларыгар. Быта хадда улахан ду кырады. Америка билигин Көрө көрө. Мегабит булла ата. Байт диэн бэлэ хуруллут. Ээ, сеп сеп Мегабайт де. Просто Анда мин тылы. бэйэм билбэт эбиппин. Бырыһан бол. Наадьы билсиэхпит эрэ. Мгм. Хас гигабайт да. Сүүрбэ биир Так, даҕас барын диэн. двигателин хаамай ыараханын тэрбиппит. Двигателе ыарахан баайыты. Букулла букулла. Үс бырыһан бол. Уже гиган хайда. Гати, Хас Гати, буолланы здорово. кимчилиинэ. Мен 35 бырыһан буолла. Америкаҕа блогуста барарда. Бу да Америка Итереппит диин. Смешно. Флоу ырыатын истэбит тачан. Зайб. Энниктир буоллаана. Түрүчаанырытын холбары. Стас Флоу 290... Э, Стас Фролов тенет. Флоу. Нихуя, окей, подписка нахуй, 200 подписчиком я хуй надо автора. Стас... Омуктура говорит, ханахатан эрэ. Юман Эсэк бэйбитин же булан ыллабатта бile. загрузка без бырыһан. Алта бырыһан. Бу кэллэри. Утуйан ылыахха кыратык. Ха, дистрим. Ырдыр двабытын хайыы кетті. Меха бар ата. Мені пиратка нах. А так заебись онню. Бля, мен онна хүрбе бесік пыһынан онню бунья нах. Бебезек пыхтен жабы. Хама низко гада. А мы низкая вообще. Барта сглаживание, барта арахсан хая. Это ОБС кала хондук болар. Со стримом. Хая хая ас коня. Тоғытақ. Окей бар. Кюби бар дей. Хая. Дьоннор кытыр салах тибит бен. Ласонан кейин бар аман састыра жада бітті. Бид хайдан албы дьоннор баалар. Күйбені тоқы руска хай бітті. Кейберден бітті. А бар реально дьоннор. Реально дьоннор баалар а. Охотник за головами. Охотники за пиздец аккаретеллер нахуй, хаччыларалар нахуй. Тоху тахатыллар. Ол реально дьоннор. Реально ба? Олтар ат ат баран угонула бітті. Онан ман конюшна бітті. Атын отыр балы бітті. Тоху янтырыл. Тура дептір Шей бат. Қайынды көштерілі бітті. Э, не. Совет пәден бебіде бітті ол. На. Бля, конюшниковын, конюшниковытын рекетти келлер диһен алыптыр вот. Дота оннюгун да оннячума. Новичок бун эрэри. Сайдам. Әсә туара сингл драйвера доступный, блин, меха. Типа баңа бар бу онню брага. Чуручана бохол бадигинда. Орех еще дилер я так. Олата, Апекста. Ага. Эй, галя, говно нахуй. Ону оонньоон бараннан тугу оонньоотоххо туох баай уоттар Бабыга да. Бытаан баай. Бытаан баа буолаалар. Как они UFC оонньообут. Бля, UFC оонньообут. Або, бля, Петя сарба комментарий хуруйбуттар бата еха. Бу ырыаҥ анныгар ааҕабыт да киирэн. 108 комментарий. Русские субтитры ставить надо, диэбиттэр. Я не понимаю, но кайфую и диэбиттэр. Элбэх баумуктар. Истан? Так. Вот эту песню душили в этом году. Алло. Я хуй. Под эту песню душили в прошлом году. Надо сыйлатан. Хабархаластан. Выря. Бля, я хуй, я хуй, я комментарии держу. Бля. Бля. Меня душили под эту песню. Бля, я уйду. Бля. Бля, врагу такого не пожелаешь. Да, мен интернеттен туора буолла да. Хас бырыһыный кимчик иэнэ. Я төрдөн без бырайым бол. Друзья көрдөрбөт семьяда. Уоралта хитэн иһэбин, а? Друзья көрдөрбөт семья Steam'да. Ити Steam тупигын хадыр буолаабыт. Магазин киирдэхпинэ бар. Ити дьиикэй буолбута. Тугу дьиикин хадыр. Регион добавляма дии былаахты. Туохха? Друзья, да? Друзья добавляна. Эс, суоххун эмиэ. Кэлбэтэ тухта. Ага. Да, то Друзья деньги башта киллэрбэт. А бу Регина Прокопьева диэн бааннаабытым ньимин. Бля, Дик, меня душили в прошлом году под эту песню. Нахуй. Дико дюля. Бля. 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 Душигына аталлар. Бури денникте. Ханнык эрэ кыыс суруйбут Алена ким эрэ диэн. Это душили дин динен булла кыс буллан. Тугуна хайырга хытаана хаyaftыр. Да эту песню душигынан астыр. Доскаралаа ким битте ол. Жан кыргыттара душигынан аре. Бля. Хабар халамы дейін. Регион тохун көрей. Коркут. Steam'in şey да. Билбэтим еще не көрөм эре. Нет, тут хайан кран. Ким башта Каспий. Абы онно эбитти да. Баабыты. Ким башта калят. Утуйда да ол. Steam Steam иник бола турар. Баллер. Аса да болу. Ата Билигин надо было. билигин надо биэхэ. А мен чатым башы стримым тохтоон тура бээ бээбитер олорор курдук битти. Ваша учум төрдөн киһи олорор на ону учумпу. Саҥарам дейді. Эрген радио бар А, ол радио үлэлии олорор киһи курдук кэпсээҥ олорор. Ол радио үлэлии кириикпин баһылах. Флоу флоу эрэ ырыа татыһырда күнү уптум. Убаастабалаах подписчиктар эһиэхэ үлэлии олорор бу түүҥҥү биэчэргэ быһа эфиргэ таххан олорор. Аха, инньэ диибин. Сүһүнньэки баар эбит эйиэхэ тоҕо үрэйдэ бля вааттара. Кимиэхэ кимиэхэ? Эйиэхэ. Миэхэ оннук диэн киһи бар да. Сүөһү диэн киһи бар. Ханна? Дискордка бля. Билэбин аа. Ити пабга бытта. А, PUBG-лыы олорбут ол. Ханна ханна? Это тантум верде форте Атакуют до микробов в горле И если ты в теме, помни Это тантум верде форте Чурапчыга кутуйту усылдьаында. А, ну Геннадий. Махтал биирмээккэр. А, нихуя, донат киирэр эбит. Төстөр шкала донатын толорон көрүөххүн эрэр эбэтэ. Будет охуенно. Туох ханна көрдүҥ сүөһү диэн? А, это сүөһү, ити таба ебан. Ай, Дөгөй. Анна Сантай диэн бар, можно аватаркалаах. Ким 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 ким? Сантай диэн. Онньо олорор да? Э, Доталы олорор. Бамбет сирэйэ. Аа. Э, көрдүм а. Да, та, Дота, Дота, Warcraft заебись быһылаах дии оттар. Мин бати, мин вообще не фанат эти Ого, Warcraft тем били с третьего лица барта көстө дьон онньугун, заебись. Дота отах. Прохождение. Ага, а, заебись бабылаахта. Погоди. Warcraft. Бля, у нас то дьоннор мне хаджалла, друзья, ваши билбе дьоннор, мудаляйды лавки. О, ах, охлопков, здорово. Эй, бля, ыңыр-дыңыр буолаллар, нахуй онньуулар да хозайбанах. Стример ыңырым. Ммм. Би... Хас бырыһым буолла? Биһон. Биһон бес. Уонну бырыһым буола буола итааттиоттар. Одутетте. Да, туга черкани гыннарабыт туга хайан онню тиһэбит тугары. Да Ой, Стамбул Гайс бар да. Стамбул Гайс бар да я. Онлайн онньуур туох уохта покерин. Бар. Дурак бар батта, дурак онлайн. Манна бар да холобура. Тимга. Ой, бер. Дурак. Покер. Бля, заебись было. Стамбул Гайс, били, Стамбул Гайс тебе качать дари бесплатные. На час, ага, били ки хүрен тык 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 онньуур стуканы. Туох конкорый? Steam'га бесплатно Stumble Guys диэн бар. Опа. Бля, туох ылыхпын наада эбит. Хантер. А, заебись они, мин хоҕо тохонньооммун, вот ким да хуох болон онньоо буолаалбытым. Миэхэ баар Миэхэ баар Охотники. Бултуулары халаат. Hunter Call of the Wild, да. Бу бу бу. Токо Хантер диэн, э, булт диэн, заебал бабыт. Атын Хантер даанда. А, мятын О, хун кемера диэн. Бу хун Шаудов диэн били. Заебись паню. Да, бу хуй муйчан найманай, бля. Да, ата ылыңыты, мин он хоталы када попаебать по. Да, асад он көрө кабарта ди. Том Клэнс Райбан 6. Это тантум верде форте Атакуют до микробов в горле И если ты в теме, помни Это тантум верде форте Сунтартан кини итти сылдьайын да? Бля, мы катария. Hunt Showdown енді. Ага. 37 гига. Бля, меня кими ылларбыт заебись, он не инди кимчик елки. Тугу тугу? Он он киһи качайдаабытын кэннэ онньан бүтэ алыбыт сквад, бля. А, тоҕо оонньуубун. Оонньуохпут хайдах буолу? Заебись оонньуубатта. Өссө дополнениелаах ханнык эрэ эбии били урк кэһиилээх кэмнээҕи ини биэрбиттэрэ иннаах астын ебёта а бля бля блин оонньуохпут. Оонньуохпут оонньуохпут. Аны бля куһаҕана диэн нуучалыы туоҕа суох дии. Ата бля барта омуктар ди бля он тукатын хайа. О, ханга таккыбыта билигин хайда түстүнүй каратык. Российская сервер айыхтарайын ачана дох оонньуур буоллахпыт. А так реальный ваню ты. А, пиздец реальный нах. Бля, бля, компьютер, э, видеокарта, он обновиган нахуй, но, бля, оонньуулара пиздец оонньуур болу. Да, эн тугу пробовала Resident Evil 7 ден, охуеть, заебись по него на 8. Акай, хо, пиздец заебись они, оня карара. Ох, дедим вот. Заебала. Бля, уйды. Кет. Бу туох киэнэ хаджари? Камера да. Бу Stumble Guys диэн качайдааҥытый? Онньу түһүөххэй пока. Э, бля, маҕаһыын күннээҕи үлэлиир, уонна бу качайдыы турар дии туо. Очо ту кэпсэтэ кэпсэтэ олоробут да тупо. Э, хас буоллун? Рахпа, блин, сразу онньаарыгынаан да бу Уох, бля, хасын. Ото ита бүгүн онньоору качайдыы олор буотахпытта. Аа, да. Хассың, хассыңыга дии ханы олоробун. Блин, баран көрүөххэ диэн буолла. Бля, бу камераны... Эхо, эн биһитинен блин барбаккын эһин бир. Эн блин кираҕын на прохождение аһыххын надо. Ити бар. Аха, ол иһин бэйэҥ онньугун бастаан. Баран моста тутаҕын, оччоно дьон онлайн бар болар, гаражка тиийдэххинэ. Меха руль игин бар, кстати. Руль. Пиздец, а, пиздец голяк рулун онньур. Чара, ребята, шкала донатын толоран биэхэр ребят. А, о, голяк был. Аа, маннык туттараҕын дии. Блять, аҥа биллим. Камерабын аҥа бу аатыйдым. Да, меня хардска түһэрэн ты. Аҥа девайстаргын. Көрүөххэ дии. Бля, вот ысырыс. А, алтын это. Анна. Айына хастаатай камера. 15 тысячала. Ох, блядь, ФПГ. Алтон. Камера барт алтон. Ха мулахпыта. Анал бакымылар. Отуттаахтар бааллар а. Мен отуттаах. Э, хеп гынар бу. Мен отуттаан өр балыр бун. Отуттаах хайыр туу баһарар ол мен Э, кыратык плавный хох болur. Биллер бет. Секунд. Эн кайы кайы була. Рестир була. Ага. Ата мен стримҥэ блядь ол туу үҥкүүлүүбүн что ли ол. Мен аны наһаа Билем ди. биир биир доллар ууммана. Имчик билэмҥин ыытабын да яха. Мм, да. Dur. Оттон да. Регион геймингтен то WhatsApp группа ой. Ата, ата. Оңор бүтүмэ, оны 200 тах, 200 доллар группалаах хитан бэм таккан бараабыт. Биир админга биэр бүтүм ол группатын туора бээтигэр оҥостубут буола. Он төрдүс регион гейминг группата буолбута ол. а буолуо. Ата ата группа арыйабыт да, оҥоробут да. Киират да блин. Арый ыҥырбын. Заебал, бай көрүҥнэ эппэт HyperX курдук нахуй. Бу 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 бу. А б, бля, звуковая карта мне верина, а? Ох, нокой. Святое. Миэхэ бэлэхтээриҥ эрэ төрөөбүт күммэр вот. Туох карталаахыный? Мия вообще туга о, чисто микрофоннан олору. О, Стас кэллэ. Звуковой, били фокус райт баар баттык. Ырыа музыка оҥорор дом. Аа, Аны этэр. Хас тохтой. Материнский кен баш. А, бу мантакан пиздец заебись оҥорор болох. Профессиональный голос. Онну жүтүдө наас тыынчы килогестах. Номер карты бу бар де, бро. Эти бот ыыта олорор, блин, повторду. Бу бар. Мен звуковой картага бүтүм Стас. Бар да я. Санхайзер диэни ол тема барлаахтын. Туох туора диэр олор бутуме, бля. Под заказ, короче. А, бля, доктор. Быһаардыҥ да какого ехо стрим оҥорор бутун? Да. Компьютерга доступ бери, оҥоробун да компьютерга. Э, пока кэлэн баран хайаалай. Били араарахим компьютер. Такая так. Давай да. Онно хоми видеолар бааллар эн. О, бля, нихуя себе. Кем это, бля? Я успеваю, мне не Э, киин Хоум видео. Ай, Нормальный полнометражный кино уладил. Индир. Чүбәдиэтин диинна. Ханна силеват диэн тегин. Only fans in high Only fans. Да хас прыгын болла да. Эйне. Мене алтан алта. Эс ганигнан. Дете мен алтан алта бирем. Артскатын дыйта бунду. Бля, мен хеттон бир прыгын боллы. Алты этебин же хитен ылыам дебитим бат. Тәрі, бля, киһәрә куарак калар. Дәревнә кып-кыры скорость калыр. Максимальный ылбытың да. Максимально 3 күнүн чөтөлүг. Кастаа да, кас мегабит сайлар. Хүрбе. 20 мегабит. 3000. А, 3000 рублей нахуй. Умноженное на 2 арда, ускорение, да? О. Ну, ускорение хаян бера. Короче, хайгин. Ани лазейка бар. Ростелекомымыз оннугун. 800-ка. Онна Меха только бам берин дейін, короче. Скорость два раза. Бесплатная услуга ол. Да. Просто тум мен хайыбын деген онлайн анюн деген тибет дейін. Ага. Жана холбан берилди. Да? Ускорение два раза. Бесплатная услуга. Ну, просто аяк тийбилер. Зоннан билин да зонну кара. Бәрі, звоннары. Зонна зонна. Аны тохны италар. Абы Андрей Прокопьевич, мактал мехабихонгар. Махта, о, бля. 150 рублей на доширак. А так, корейской быт икки мехак тахманна. Икки штуканы хасынулан заян көрбекки во время стрима. Туох тяхны гыты? Та шкалам доната толар хасын икки лапшаны лаун онна хибин манна. Стриминнигер. Бля, мороженое ин ылых надо. Сибетеккан тохулар. А, бәһәт яхпын надо. Эпетелер да. Тахун нябай болар бу. Индигә репетих тахында. Конечно, мужик болан бар, хайырым да хугат. Бля, аскай так бири нехиле йолар такан иккини хергилар. Жабы бир декым бля. Бля, видео сугарай да там стори көрөм барам бля. Это полностью потам. Котулы судым. Көрө видео скуам болар батта. Бля, то корейстер питтесиллер батта нахуй. Обрайлер батта. Иде ханны чувстволар хоп болар батта. Мен качайды турум. Наһаалаамар эчи миэхэ оҕойаатын. Муста утуйаайаххын бий. Ай, када. Микрофон арахсаалар да уонна. Өйдөөтүҥ да инди холбонон кэлэр инда Да. Да, ДБД бар да ким эбит? Абьюзер буолахым мен. Арбузер буолмутта. GTA. Бля, GTA ну вообще удаляй да это место олар. А, кыжык, бля, кыжык киран тахылки, что там происходит вообще? Хан установкаланын дол. Посмотрим. О, стак, блин, ол одиночкаҕа нааһы хоххун надо. Биһим хассыҥа стримҥа хайахай бэлэмнэниэххэй туох оҥорон игин. Аһар иде ол туох. Бөтөн. Аспакка, манна началь кооператив тиий. Э, хо хо оннук буолбата. Гаражтаныан надо. Биитинэн ойнуур буоларга. Обязательно ол. Ага, абасты гаражын була онно моста мост оҥорон гаражка туруон надо. Өссө ыыттыҥ да. Америка блин тоққа де. Ас бырыһым буолла. О, ебать, бу киһи нахуй улаатыннаран улаатыннаран нервата махтал иккимэхэр, ё-моё, ты ас уол. Андрей Прокопьевич, махтал иккимэхка, уол да уол. CSGO оонньоо. Ээ. Челлендж туруордаххытына барыахпыт уохтал. Матта регион. Эпиккин да? Насыппин. Ахаһыйна. Аҕоҕом бол. Нехая оонньуугуммата, блин. Аасын оонньуурун хассытта. Аа. Оонньуур. Аа. Онньон бүттүү что ли Зря бэлэхтээтим что ли оччоҕунан индих. Hem bir bırakmadık надо их онно онно хидери биреме бе бар PUBG Go. Аска Давай аллым не. Короче, видео. PUBG-та. Казахский ол хайа вот 15 киһини өлөрбүт бля сослуживецтарын Это тантум верде форте Атакуют до микробов в горле И если ты в теме Абы, скоро будет оттар. Онтар. Тупой гунде. Адрес кыны Килынаун, Тбилен, КМ. Абы, тохтор астахак. Бу киһини явно булуохха надо нахуй. Туох диэн эппитин хуруйа истиҥити сүөһү туох диэн диэбитин. Пиздец киһи диэн нахуй, бля. Ты долбоеб-то, сука, ебанутый, блядь. Адрескын этэрэ кэлэн оҕоҕун тэбиэлээҥэ хэмиин диэбит. Прикинь, нахуй. Бля, пизда тебе, нахуй. Ёбаный, Боряҕа ыытабын, нахуй, бу маттыка. Сука, чумо, бля, хунтаар абасыры, бля, хэрэн, бля, хунтаарга тиийдэхпинэ, бля. Ыйааххын оҥостоһорус, сука. Ханна, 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 ханна хоруйбут. И, блин, донатынан ыытта, биир мэһэ ыытамма. Хэрэн, бля, ыйааххын оҥостоһорут, нахуй, бля, чумо, бля, өлөрүөм, ёбаный. Лучше Украиналаан ал, нахуй, тыыннаах эрдэххинэ. Ыннара баран өл, сука. Күндьүкэтэбин, нахуй. А? Ото бу ааҕыйса адрес кынет нах кэлэн оҕоҕун тэбиэлээҥ эһэм диэбиттир. Хунта. Хэрэн чумо, бля, хуруйар инстаграмҥа пидорас, блядь. Хунтаар буолла биир баах. Ага. Пидорас ебаный нахуй. Эрий, сука, меха блин, сука. Дьулҕаан быһаарар ньиим, бля. Пизда ебаная, сука, нахуй. Дьаабылын олороллор бля. Ага. Сука, хэрэниҥ, бля. Чумо, бля, урукку хааман киллэрэн көрүҥ эрэ, бля. Пиздаатын тардаталаайан, бля, браттар, нахуй, бля. Хэрэни онньоһолоруҥ эрэ, бля, кыдьыбыт эрэ диэн, нахуй. Кыаххытын латтыам, бля. Сааһырбыт эрэ диэн киэбирэ олороот, нахуй. Урукку хааман киллэримэҥ, нахуй, бля. Бу аадырыска, бля, блин, хи билигин барааннааҕына пробивать да там бараммын, сука, хунтаар группатыгар уоттарга ыытааһабын да мустууга нахуй, бля, чумо буоларын курдук пожизненно, блядь. Таба ебаный. Онньоһолорор ебаный. Нихуя де, бля. Миин баас үөха нахуй. Нахуй оҕом тытаан гандон ебаный, сука. А? Чумо, бля. Ыттыҥ ата ебаный. Хуесос, блядь. Э, хунтаар боток по чумо олорор ба ханнык эрэ, бля. Шоулаама, блин, киэбэр олорор. Чумо, бля. Хантан хунтаар буолуй, бля. Да, энне туохтара көстөр эйиэхэ. Карталар нөмердэрэ, счеттара игин. Абы, бля. Аны долбоебтар билбэттэр аа маны. Көрө бу көстөн турар диэн ах. Хантан ыыппыта? Бу Сбербанк онлайнан ыытан олор дии. Счет алтон алтаннан бүтэр нах. Барта көстөн олорор нах. Эн дурак, эн бааҥҥа перевод тугун мин счеппар нахуй. Манна данныйгыт барта көстөн олорор, долбоеб нахуй. Сбербанк, көрө Сбербантан бар тарҕата хэбин да, бля, аккын хуолгун ёбаны. Кэбилен олорбуккун, сука. Тыһы ёбаны. Оли мээн ыытымаҥар дебиллар, бля. Хэрэн, пизда тие. Ини билбэттэр оны ини ыыталлар барта костон кэлэр дааннайдара нах. А? Булабын ма, бля, нихуя себе, бля. Блядь, ты дьонноро дьаһаатар. Пиздец клоун нахуй, бля. Инниге простыгым маккибин нахуй ваши. Ба бөхтөр көҥсө айаҕын нахуй эчэйэн бараҥын сразу этэбин. Дьоннор бары истэн турдахтарына этэбин нахуй. Итики эчи там лучше хайга олорон кэлиэм нахуй. Хуй диибин бля. Атаххын быһыта тыалаан айһам нахуй трамватына сука. Өлбөтүн курдук. Мучуй тымырдаргын быһыта тыалаайһам нахуй өрөлөрүн курдук нахуй блядь. Онньоһолор сука. Хуй диибин нахуй. Булаҕан ба? Булуммуна бля. Акары, дебил ебаный, бля. Сбербанк онлайнан ыыппыт нахуй счета 100 480 0 алтон алтаннан бүтэр нахуй. Дебил, бля. Долбоеб, блядь. Ата суола барыта биллэн турар да. Ото, блин, тиийэн бар ата хуола көстөн кэлэр бу барыта. Хантан ыыппытын кытары көстөн кэлиэхэ. Хукка заявление, бөхтөргө заявление хуруйааһабын да ити хуруйбуккун угроза жизни нахуй, а? Хаччылааххан быһылаах батта уол. Бэйэҥ буларыҥ ордук. Ааккыны, бля, сүөһү үҥсүө, бля. Хэрэн, сука, нахуй, чумо. По базам пробивай да тыам, нахуй, уолаттарынан, нахуй, барытынан бөхтөрүнэн. Хим бир көстөн кэлиэн, ханна барыаххыный, бля. Чумо ебаный, мантыкаан бартын хартыска түһэрээһиэххэ, нахуй. Ыттыҥата ебаный. Бу үөхпүккүнүүн барытын нахуй. Бля, бу киһи барыта көрдө нахуй. Бу Хунтар уола индиан ааттамыккын чумо, бля. Нормально иччат миин билэр ол хаһан да инник диэбэ пакара, бля. Дебил, блядь. Биир мөһөҕү ыппыттыбыт. Биир мөһөх аха. Ааккын эти ааккын хуолгун. Бля, дьон барыта биохон киэйин ааккын хуолгун ыйыта олороллор ди пидорас нахуй. Ыытый манна кэлий, мин хуруйабын на нахуй, Чурапчыга. Нүөмэрбин хуруйабын нахуй, 795 05 35 эрий, сука, миэхэ манна, бля. Бу нахуй. Куоракка нахуй кэлэбин нахуй, кэлэр неделя көссүөхпүт нахуй. Хасын да тиийиэм нахуй, хуй диибин нахуй. Хуруй чумо, эрий абас миэхэ нахуй. Манна. Аха хертен куотаннар боллар. Билет атыылаһан. Эти хуруй пидорас нахуй, нүөмэрбин нахуй. Нүөмэрбин бартын ол ыыттым нахуй. Хуруй чумо, бля. Хуйло, бля. Хуруннуҥ на, бля. Все, удаляйдатым, атын дьонно көрбөттөрүн күт. Пизда, бля. Тыгы ба, тыгы, бля. Мужик поток па, тыгы олорор не нахуй. Аккынатича, сука, пидорас, блядь. Хуруйу чатка хаатарын, сука. Сүөһү, блядь. Биир стримҥа хайах халарт миин үйөҕүн обсирайдаан диэн комментарий бар бля хаччы ыыты ыыты А? үйөҕүн диин Вот хат хи хи блин, хассым бу. Быда шырдыта. Ким кэлэр? Чай дойон кэлэр үөҕэллэр. Көрөн олоро көстөр да хо. Вот именно манна көстүбэппа ким көрөр, хан ким олорор, явно олорор манна. Махтал бро за 50 рублей. Бля, биона кой кэллэ Андрей. Чумо эмэһэтин кэтэн астыбат счета счета эм баарыгар нахуй. Сбербанк Бля, долбоёб, эм акары биллэн турар бу, долбоёб, эм перевод оҥорор буоллаххына аатыҥ хуолуҥ барыта иһин биир, счетуҥ барыта көстөрүн, долбоящер, блядь. Акарыым быһылаах осуна төбөҕүнэн нахуй, тиийиммэккин ну хайдах ту нахуй. Баан көрөн ити счету хөрүү перевод тинан Бля, Хантан эрэ кытыыттан диэн киһи эппитэ. Хантан дии? Хантан эрэ кытыыттан диэн киһи Аттаах киһи дискордка бар. Хантан эрэ кытыыттан. Чего? Абыгы олорбут Аха киһи. Где тут Language диэн бар да манна хоохтоош. Так. Блин, каре. Блин, биир мэһэ күн төптөрү ыытыаҕа мэйиэхэ. Билиэхпит онно ким буоларгын. Да. Нуучалыы туохтаах да бу? То? Это язык, блядь, этот. Перевод-то? О, бу плохо уже оонньоолору А, бар ба? А, бу русский. Тәрі, ребята, шкалам донатын толуруоххара. Уже киирэн Эс. А размытие передвижения? Не, зачем? Вот это тогда крика это. И так ультра барт. 50 FPS дабл шейп игра билнем. Вот это деньги не хуя. Бля, Бирген, Бирген, бас, быгыта тебелери сука. Хуй нахуй, малолетка. 150 умножить на 2. Сколько будет? Три сотни. Ты, ты дебил, ну что ж ты всю шутку-то испортил, а? Какую шутку? Ну ты должен был сказать 300. Сосил тракторист. Махтал бро за рейд. Э, здорово, Егорка. Да не за что, махтал, братан. За донат. Махтал, лоха. Номера көстөр буоллаҕына сразу билиэххин бу. Тылгынан анньоллор бута дурак. Ага. А, туга көстөр. Номер счета, банк, бан, бан счета көстөр. Бля, бу заебалата миигин нах бу туох баш нербер онньотор гынна VPN сука. А то VPN холбаан туран. Бля, Инстаграм он тоһух киирбэт миэнэ. А, Баш курдук нах. Еще и VPN предлагает да аңара доҕоттор баҕаныста. А то мин тугунан олоробун де Tor браузер диэннэ. Лимит. Ага, башы по кииребин холбуубун баш туттабын ки постоянно. Өр бауллый башы. Өсө лимит так диэн бар что ли? Да, да. Билбэтим, я Tor браузер диэн. Освещение хасара тухта болар. Лимитта аны толлахына арасалар бәді. Бастаан бу тугуна хаджабында джибына пикабына. Ага. Шыбырылы теория. Айтым сноран ханар. Токи Юрка, банковская карта на ныпытавиккина, Игнатьев. Ромка тоже Сбербанк, Саха Лайфхак, банковская карта на ныпытавит. Аноним Юмани ден тугуй да вы? Тугуна ныпыкканы де Юмани ден. Что это такое Юмани? Йомани. Банк это у нас донат. Да, Транзакция так, ман- Юманина бар. Хо, бу кихини түргөн хосту кайда булук билигин. По номеру счета көрдөбө что ли? Ата таккыбат. Банкынан булам. Банкына. Онлайн кирдиң да. Мгм. О, Счетун номери хөрүйүн. Хайып. Сберга звонду. Сберга... а, Переводом кейтун. Вчера, ребята, шкалу доната добиваем, ребята. Я гондон эмэхэтин катасты вообще, блядь. Тугу Юра эти. Это мания день нам тугу надо эти. Ну что-то впервые вижу. Туара мания. Каш... Типа киви кошелек курдук, да? Транзакция Юманина. Ага. А, а, а то хорохтор банковская карта на онлайн на не талар дела. Уна хай. Донат я это Юмани через бар. Тохтором управление. А, через арм, а, Манинан, а. Ребята, давайте 200 лайков добьем. Кырахалбыт. Егорка, спасибо, брат, за 300 рублей. Махтал. Та, хайа да, блядь, телефоном нөмерин ыыттым дьэрийэр да уох ты пидорас, блядь, кэтэһэн олоробун дии. Гондон. Эрийдим. Уурайти стрелкаларга барыахтаахпын дии. Батыһан. Аба мотору бына дьатта сүү. Короче, чумой ведь нахуй пожизненно, блядь. Сүйе, блядь. Чумой ведь Тахтар мана. Олар тек қара. Стримчанский дек. Найдено улучшение. Тухори, грузовикори. Онтон. Олар Да, ким диэҥҥиний друзьяҕа? Мин киирэн эрэбин. Мин да. Аха. Мин да. Аха. Мин стааһа булаҕын. А, стааҥ, блин. Амма, бля, пиздец харарбатта нахуй. Гемиске булсугутуй баста. Влаживание выключи. час. А? Москвалюһан барда. Мана... Тоси? Именно пробивать атарган. Э, давай, давай. Абба, түбэстэ батта. Бу, бу, короче, мен решеткалаама Артыска түһэрэ, ам телефон. Ну пизда тебе нахуй. Онно манна кыных чумону кырбабакка заявление тоһур хаччы тоһутух. Бес үсін тыын массына луны. Либо нахуй за угрозу жизни хай говори нахуй. Лучше нахуй билин билигин сразу. Лучше билигин звонна нахуй, он на кэпсэтиэхпит нахуй. Лучше сейчас звони дело рах тиийэлигинэн нахуй. Сына ханна бара уни да манна заебал. Бу кэллэ туора городской склад тэҥэ бара бунда. Грузовик лан. Э бу турар ди грузовик тем. Грузовик лан. Онтон бетонные балки туораламанын моста. Мост через гараж, гараж Катиян. Тара принять. Да, то требовательный он не это да буда. Дикарский был да его. Дикий был вот да. Кэпитин матты буки. О, не, игровые требования ден это бы. А, бас, продолжите. Мин таймыр гадерейпинде. Хасан боню но не будто, ребята. Кто за, пишите в чат. Россия да. Не хатак болса то это бейді. Ким регион билер баар. Он кимнин оññообутуҥ батты. Оññообутум. Мин киирдим. Сад кооператив темам. Тутун булауды. Бля, уолгун көрөр нах. Уазигына, уман уазик тахын көрөр нах. Здорово, заебал нах. А? Э, регион. Хада главный. Моральный ущерб деген. Э, запа. Компьютерге эбиискеген. Э, да ну нахуй, за эти слова вообще, блядь, 500 тысяч аҕыйах нахуй. Бля, инник ити хаҥарбытын түөрт сылга, үс сылга хаайга баран үһү. Это тантум верде форте Атакуют до микробов в горле Тахтара покину выйти диэмэрэ. Это тантум верде форте Шкаланы таларарга. Эй, красавчик, ахлапках, махтал. Үһүмүн да масыына атын масыына. Туох матары, джойстикка үөһэн матары. Аналоговый. Бу тохтоо маны холбох надо. Вернуться в меню где? Аналоговый. Ким диэн ырыаны этиэҥ да? Ким билбэппин, туох альбом истэ холбонон турар. Тохтор ким эбитэ буолла тохтор? А, Фиеста Пансаж Флейва диэн, Флава диэн эрэ, Флейва. Так, начать кооператив Тивин кооператив бар. Он энмеха прис... Э. Создать. Количество игроков. Ага. Steam'ге тоқа қаян. Хо, қайдара добавля... Это... О, онтон хайда хайыбын эми, ман ваш үйдөбөтүм. А, пересесть. А, бугалла де. Вчера, ребята, 200 лайков добиваем. Бир, икки, үс, үс аңар, төрт час. Начать кооператив дивинде. Ага. Тоқта, тоқта. Миха река Урска ден бар, онна Бела долина ден бар. Тохтара. Қайта қарайта, Тохтара, подожди-ка, F4. Джойстигынан заебись эбит кырдьык. Джойстигынан заебись, ага. Так, Тохтара, қайта... Егорка қайтара миин булар этэ. Манна кынар она... Э, Steam'га эйигин добавляйдан көрө, оны присоединиться диэн көр, да? Ама асин бар да манныкка. Друзья үлэлээбит Steam'га. Үлэлээбит да? Үлэлээбит. Үлэлээбэт да? Эй, баттаан баран кэлэр кэтэһэ түһүөх ханнаат. Добавить друга дии. Или хайа Димбуш, инне били ким эрэ Big Picture диэн баар дии, оннук хайааҥҥын бул, оннук үлэлиир. Профильгар баттаатаххына баар дии, Big Picture диэн көрдөр. Хуа. Хайдах киирэр эбитэ буоллар. Карта маҕан да холбугун ыйда. Инньэ туоххун таһыаххын наада. Туу аттыгын. Ээ, заебал, ту эрэйдэннэхпиний да. Эй, флоттан нахуй, эйигин булан ылан нахуй добавляй да, апышты. Это инньэ гыный? Меха харар де. Бара алла да вообще Steam. А? Меха мен узурду куллари. Профиль делить. Друзья, Скрывай, да, вот то. Ох, не, друзья. Милдара меха присоединиться диэн көрө. Ну, оннук вот. Вот. Ну, онлайн друзьяны кадыры Хана. Андрей Прокопьевич, махтал, бро, за соточку. Кайда буки? Звезда ланар. Эре, хо, крузага ты хатага хейден. Оонньууттан тахсаллар уонна присоединиться дииллэр. Өйдөөтүҥ? Эйиэн Epic Games этэ да, Егор? Или Steam этэ дуу? Epic Games. Бля, хайда барабын заебал нахуй. Не, оннука эмиэ тугу лээ былаабыт этэ. М? Атын атын туох платформа лээ былаабыт. Эс, Егорка хайдар киирэр этэ вот. Горканы булуохха наада. Миэхэ Steam'ҥа присоединиться бери. Хатаммат то. Смотреть игру диэн бара. Смотреть игру. Амбар. Информация О, страница игры. а, өссө хайда атыннык булуоххун хөбүй кооператив диэн бараҥын. Инвентарь бар. Бля, он FPS таһалару. Бля, ким утуя хатарбата нихуя себе. Сына егер. Короче, вне стрима быһаарыахха наада не. Потом ким эрэ билэр буолу, ону именно надо о. Ага, ким билэрий, ребята? Никто не знает. Кто знает? Антон Такан диэбитэ да? Антон Такан. Онтон стрим киирэн, э, тука. Тимҥа. Угу. Теперь, ребята, четыре человека. Чужой день. Спасибо, Андрюха, спасибо за этот, за 100 рублей. Код должен быть у тебя. А, подожди, какой код? Чакататын махтал, Андрюха. Да, иння код баар буолар эбит миэхэ. Ол кодунан киирэр эбиккин. Стас, кэлин кэли. Бар. Эпиктер қалман Тахтара. СК баттыгын онна С баттыгын управление группой онна быһалаахата. Тахтара. Сейчас попробуем. Небольшие людей процент могут испытывать судорожные припадки под воздействием определенного освещения формы или изображения, даже если это что-то есть. Стас, давалах. Утуйда да? Бардым десе да? Тахтара? Кооператив Тивин, хэп тэп Тивин, Тахтара. Сейчас посмотрим. Опра. Это тантум верде форте Атакует до микробов в горле И если ты в теме, помни Это тантум верде форте Назар, спасибо, бро, за 50 рублей. Общедоступный, начать. Количество игроков 4, модификации грузовиков. Начать тохтор. Всё. Спасибо, братан, за 50 рублей. Охуенно, охуенно. Утуйбакка это бьон ки утуйбакка хатарайкет. А? Модификация включен, да. Ох, халбаматка. Тохтор Стиген управление группой. А, пригласить. Пригласить. А, играть. А, а флоу ханнавари? А, Таккамаралла да. о. А, хая кирен херде. Разрешить игрокам перемещать мой автомобиль лебедкой. Ага. Далее, далее. Ок, SnowRunner даны. А, Алексей, хо хасыңы бэлэмнэн хажабы SnowRunner. Хасын онньоробут. Бэрэбиэркэлиибит Epic Games уонна Steam платформа кыайан а, совместно үлэлиир да друзьяҕа онньуохха сөп туһуохта диэн бэрэбиэркэлии олоробут. А, бу аллара туора ксива туора бу код тайпин жаллара көрөр. Бүгүн де. Сильвагын. Эн киирэн иһэн да? Играть ровно. Туора кэллэрбэт. Epic Games опцияны то топпайт. Маны киирэн иһэр оннун тохтир. Игра уже запущена диэми. Онтон диспетч задач киирэбин. Онну көрдүбүн, онно хоплаа. Эрэ, хо Steam атыыласпаккаҕын бу крутой оонньуу то. Маны ырааталлаам ди. Аңа таккаадын баһылаакка. Ха-ха-ха, ком быдьаабыттарый. Хайа, повтор? Ыттым. Эн баша үт аллың деді. Друзьяттан. Симс. Баргын да. Хайа, дьоннорум бары камера алттар да. Бэйэм бэйэбин кытары кэпсэтэ олорор эбиппин батта. Ча, ладно, ребята. Завтра будем играть SnowRunner, бары. Лоу эбэһэ тахсар да ити муостаҕын оҥорон ба ыннара гаражка тиийэн аалар, что биһигитини кытары оонньуур буоларын курдук обязательно, һэ? Де? Онно хассын SnowRunner Кьюбига хайыырын эбит, түөрт болон оонньуур эбит, эн, мин, Кьюби уонна Димбош болон хассын SnowRunner баран кэбэлэнэн көрүөхпүт. Хойтан киирбит бүттэ да стрим. Аа, ындыра хойтан. Мен обычно стримы тоҕустан игин хаҥалыыбына. Чэ, ребята, көрбүт дьоҥҥо махтал. Донатердарга хассан сноураннар оонньуохпут чэ. Давай, дары.